Na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. E faatalofa i lo tatou atunuu i lenei foi aso ua tatou mafuta ma feiloai ai, ia usi mai a lau faafofoga. O le fono faaletausaga a Faauluuluga ma Taitaifono, faapea sui o Komiti Faatonu a Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, lea na usuia i le aso Lua o le vaiaso nei i le Faletalimalo o le Tanoa Tusitala, ua ave ai se tuualalo ma se fautuaga a le Minisita o lo o i ai le vaaia o ia Faalapotopotoga Tumaoti, ina ia tausisia taiala ma faiga faavae ua faataoto e le Kapeneta, auā o le alafua lea e mafai ona ausia ai pulega lelei. O se alafua foi lea e mafai ona faia ai faaiuga lelei i le vaaia ma le tausia o meatotino ma aseta a le Malo, ae faapea foi faaiuga mo le faafaigaluegaina o ia aseta. O le Minisita o lo o i ai le vaaiga o Faalapotopotoga Tumaoti uma a le Malo, o le Tofa Leatinuu Wayne Sooialo. O le fono faaletausaga na usuia i le masina o Iulai o le tausaga na tea nei 2023, sa 27 Faalapotopotoga Tumaoti na i ai a le Malo, ae o le tausaga nei ua na o le 25. O isi Faalapotopotoga Tumaoti, e pei o le Faalapotopotoga o Eleele ua avea nei ma se tasi o auaunaga i le Matagaluega fou o Eleele ma Fuagafanua. Ae o le Pulega o Malae Taalo o lea ua avea nei ma se tasi o auaunaga i totonu o le isi Matagaluega fou a le Malo, le Matagaluega lea o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. O le Faalapotopotoga Tumaoti o le Toomaga Moe Puapuagatia ua i ai lana auaunaga o laina telefoni e valaau fua ai so o se tasi e manaomia se fesoasoani ma se laveai e le gata i sauaga e aafia ai, ae o faafitauli e fesootai i le pule i le ola. O lea ua faailoa e le Faalapotopotoga i ana faamaumauga i le va o le tausaga e 2022 ma le tausaga na tea nei 2023, e i le va o le 10 ma le 15% tagata na valaau atu i se fesoasoani ona ua i ai lagona e pule i o latou soifua po o le attempted suicide. Ua faailoa lea faamaumauga a le Toomaga i le faamanatu ai i le vaiaso nei e le Faalapotopotoga o le Aso Faava-o-Malo e faataua ai polokalame uma e taofia ai le pule i le ola, ia ma ua faaalia e le Faalapotopotoga o se tasi lea o a latou anava tausi o le ofoina o le fesoasoani i tagata uma e aafia i ni faafitauli ma oo ai ina osofia lagona ma ni mafaufauga e faatino lea tulaga. O le 20 tausaga ua mavae, o se tasi lea o faafitauli ogaoga i lo tatou atunuu, e pei ona sa faamauina ai pea le maualuga o le numera o tagata i lo tatou atunuu e fano ola ma soifua i le pule i le ola. O i latou na faamauina valaau mo ni fesoasoani i luga o laina telefoni a le toomaga i le va o le 2022 ma le 2023, o tupulaga i le va o le 18 ma le 35 tausaga le matutua. O le auaunaga a le Toomaga Moe Puapuagatia ua avea ma sui o laina telefoni o fesootaiga faava-o-Malo e maua ai fautuaga i ni faafitauli e aafia ai le ola ma le soifua o tagata. O so o se taumafaiga o tatou tagata i atinae tau pisinisi, e mafua ona ola ma umi ona faagaioi o le lelei o le pulega, aemaise o le lagolago atu o tagata. O le Moana Rentals o se tasi lea o auaunaga tau pisinisi i lo tatou atunuu na matuā afaina ana tupe maua, e pei foi o isi pisinisi faapea e maua ai taavale e totogi pau mo le faaaogaina, ona o aafiaga o le tamaoaiga o le tatou atunuu i taimi faigata o le faamai Koviti-19. Peitai o le lua lenei o tausaga talu ona toe tatala auaunaga uma tau pisinisi i tulaga masani ma toe foi femalagaaiga i le tulaga sa i ai muamua, a o le i oo mai le faamai Koviti, ma ua toe amata ona foi pisinisi taavale totogi pau i tulaga lelei ona ua toatele tagata e faaaogaina aemaise o turisi e malaga tafafao mai i lo tatou atunuu. O ia tulaga lelei ua toe faaopoopo ai foi ma le auaunaga a le Moana Rentals i le tatala ai lea o se isi ona ofisa fou lata i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, o lo o i ai le isi ona ofisa, aua le tautuaina o le atinae o tagata tafafao ma le lautele o le atunuu. Ua faaopoopo i ai ma se isi ona ofisa i Alafua, ua autū i ai lana auaunaga i le li'o o le taulaga i Apia. Ae o le faafetai lea a se tasi o faatonu a le kamupani le Afioga a Tuala Peseta Faimalotoa Alan Stowers, i le lagolago atu a le atunuu ma le vaega o turisi e afea Samoa ona o le faaaogaina o le kamupani. Ua faafaigofie atili lana auaunaga i le tatalaina o lona ofisa fou i Faleolo, e le mamao ma le malae vaalele faava-o-Malo. Ua faafetai ai foi le Tamaitai Pule o le Moana, le Afioga Liliolelagi Annette Jang, i le Pulega o Malae Vaalele le Samoa Airport Authority, i le galulue faatasi ua mafai ona faatuina ai lo latou ofisa i se vaega o fanua o lo o i le vaaiga a lea auaunaga taua a le Malo. Faaalia e le Tamaitai Pule o se faamama avega i le atunuu le ofisa fou, e le gata i ana paaga, ae o lana aufaigaluega i le siitia ai o le tautua i le atunuu. Ua i ai le fuafuaga a le kamupani i le lumanai e faatuina so latou ofisa faaopoopo i le motu tele i Salafai, aua le mamalu o le tatou atunuu i Puleono. O le Ofisa Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Afioga Lealaisalanoa Francis Brown Reupena, faapea le Ofisa Sili Lagolago o le Ofisa e Pulea Galuega i taimi o Faalavelave Faalenatura, le Disaster Management Office, le Tofa Fesolai Molly Faamanatu Nielsen, na fai ma sui o le Malo o Samoa i le fono lona tolu o mataupu tau faalavelave faalenatura ma le siosiomaga sa usuia i Amerika Samoa i le vaiaso muamua o Setema. O le auai o le usugafono mai lo tatou atunuu, o le ata taua lea o le galulue faatasi o Samoa e lua i le fausia o gaoioiga ma polokalame e puipuia ai atunuu ma ona tagata. O se faatasiga na maua ai foi le avanoa o le usugafono e faatalatalanoa nisi o mataupu taua e fesootai ma tapenaga e tali atu ai ni mala faalenatura e tutupu mai. I se pepa o faamatalaga o lo o faailoa ai o le Fono o le Atoa o Samoa, e pei ona feiloai ai taitai o Samoa e lua, ma soalaupule taumafaiga mo le manuia o Samoa ma Amerika Samoa. O se tasi lea o poutū i faatasiga ua auai sui o Malo i Sasae faapea ma Sisifo, e talanoa ma saili auala sili ona lelei e fetufaai ai tomai ma agavaa. O lea ua amata aloaia nei tiute o le tausala o Samoa, na manumalo i le tauvaga na saili ai se tausala o le atunuu i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. Na faatumulia ai le Maota Samoa o le Pulega o Tagata Tafao mai Fafo i le Aso Lua o lenei vaiaso i aiga ma uo, faapea le aulagolago o le tausala o Samoa, le Afioga a Tooa Litara Ieremia Allan, i le sauniga na momoli aloaia atu ai i le Pulega o Tagata Tafafao o le a galue ma faatino ai ona tiute faatausala o le atunuu. O lea foi auaunaga tumaoti a le Malo, o le a gafa ma tapenaga uma mo lona sauni ai i le tauvaga e saili ai se tausala o le Pasefika o le a faia i le atunuu o Solomona. O le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Pulega o Tagata Tafafao, faapea le Tamaitai Pule Sili o lea Pulega ma le aufaigaluega, na o latou molimauina lea vaega taua o le laasaga amata o le nofoaiga 12 masina a le Afioga a Tooa Litara i le tauaveina o le tofiga o le tausala o Samoa. Manuia galuega ma fuafuaga o lenei aso. Soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. 1593 Amo Radio Samoa. O lena mafai na faafofoga le tatou atunuu le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa i lenei foi vaega o le afiafi i le tautua ia a le tofa Utagavai ia Tipi Utagavai i sona faaopoopoga mulimuli o lenei foi aso Lulu ia ua lava foi le faafofoga le tatou atunuu pei ona masani ai. Tatou tala na le mafai ona toe maua se isi ona faaopoopoga i le tao le 8 pe a tatou aulia le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso a taeao ia ona toe maua ai lea o se isi ona faaopoopoga o le toe faasalalauina ia ma nisi o tatou tala fou pei ona masani ai le tautua ia a le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu aua le tuufaatasia o tatou tala mo lau faafofoga i le aso Gafua seia paia lona aso. Faraile. Ia, na foi la ua mafai ona e silafia ai vaega o lo o tutupu, mea o lo o tutupu i lau fanua o le tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso. A, taeao e toe faafofoga foi i isi tala, ia o tala fou foi. A. Ia, e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i le susuga ia Autagavaia Tipi Autagavaia, ia, i le tuufaatasia o tatou tala mo le faafofoga tapuai a le tatou atunuu i lenei foi aso lulu. Se ma le tatou taimi le uati lenei afiafi 10 minute ua tea le itula e 7 ia ma le tautua le Radio Samoa 15 Amos se vaaiga i le tatou tala i le tau ma le gataifale o le tatou atunuu faapena foi le kalena o le faiga faiva ripotia mai le ofisa vaai tau mo tatou i Aukilani faagasolo i ai ia fuafuaga o lenei foi afiafi. Tala o le tau mo tatou i le aso 10 degree lona te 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 13 degree lona mafanafana lo palasi mai lona malulu mo tatou le 10 i lenei foi aso lulu lagi lelei le tulaga o le tala o le tau mo tatou mai lava le taeao ia faagasolo mai le aoauli ia o le vaaiga foi na sa i ai le afiafi o le aso. Aso a taeao palasi mai lona mafanafana 12 degree ia o lona malu o le a faapena ona aafia ai tatou i le aso a taeao e 9 ia pei ona i ai vaagiagi malie nai savili nisi o vaega o le tatou atunuu faatasi ma le malu o le sau o le taeao na faapena ia ona e alafai mai ai le fanuga lelei o le aso a taeao i lou malosi ia faapena foi ona i ai le ea malu ma le ea fou foaiina mai e le Atua mo tatou. Leai se tala e faapopoleina ai tatou i le aso a taeao i le tulaga o le foliga o le tau. Fai mai lau vaega e lagi lelei le tau mo tatou i le aso a taeao. Faagasolo atu i le aso Faraile 16 tikeri 10 lona malulu. Lagi lelei foi le tulaga o le tala o le tau mo tatou i le aso Faraile. Ia pei ona i ai le ripoti mo tatou i lenei foi afiafi. Sauni sa faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, lagi lelei le tau i Samoa, tumau pea lona vevela faatulagaina le 30 tikeri 27 lona mafanafana a lona maualalo pei ona i ai. Lona uiga faapena te sauni mo Samoa, ia you are lucky people ua e asia lau fanua o Zamunda i le matagofie o le tulaga o le tau. Lona uiga, manatua foi la oe lea te alu atu i le tau malulu e tatau ona e faaeteete le tulaga o i ai le tau o Samoa, ia pei ona i ai le malulu mo tatou i nei. Alu atu la i Samoa, fetoai tatou ma le 30 tikeri le vevela faatulagaina pei ona i ai. Faagasolo mai le gataifale o le tatou atunuu ua amata ona fiafia le au fiafia e o e fagogota ma i latou e o e lama i luga o le sami, ia ae o lo o tumau pea le toatele o i latou e lama i luga o le laueleele i lenei foi afiafi. Gataifale o le tatou atunuu lea e ripotia mai mo tatou i lenei foi afiafi faagasolo mai, ia aua foi ia fuafuaga pei ona i ai tatou e fiafia e fagogota. Gataifale o Aukilani 18 minute tali itula e 8 i le taeao, sua o le gataifale 17 minute tea le 8 i le afiafi o le aso. O le a toe mou malie atu ai le gataifale mo Aukilani. O le gataifale o Onehunga faamauina 1 le minute tali 9 i le taeao, sua o le gataifale mou malie atu le 24 minute tea le 9 o le po ananei. Ia, faagasolo mai tatou le nofoaga le i ai matou Manukau Hits 28 minute. Tele itula 10 sua le gataifale, mou malie atu le 7 minute 11 le po ananei ma le nofoaga o Faaseega. Muri ai piti le faamauina 19 minute tea le 10 le taeao sua le gataifale, mou malie atu le 16 minute ta le itula 11 o le po ananei. Kalena o le faiga faiva lea faagasolo mai mo tatou le aso lagi lelei le aso taeao faagasolo atu le aso Faraile, aso Toonai ma le aso Sa seia paia le aso Lua o le vaiaso Asau. Le fai mai si vaega le matuai beautiful la pineapple le tulaga o i ai ia le tala o le gataifale ia faagasolo mai le kalena o le faiga faiva a ia ma sili le mafuta mai si ou uso ia Pesa. Pesa, Pesa e tusa pe pe le gataifale pe sua le gataifale e maua le agaia Pesa. Ioe, leaga foi o le tamaitiiti e fiafia e lama a ia lea la Ioe, e fiafia si ou uso e lama i Samoa. E sau ai nei, la e lelei le lama a Pesa. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Tala la na tau ma le gataifale o le tatou atunuu, kalena o le faiga faiva, ripotia mai le ofisa vaai tau i Aukilani, faagasolo i ai o fuafuaga o le ogatotonu o lenei vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai, e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Na sii le faiva mo se alili, a ua ae mai ma le pui alii. Ulufanua sesee na usu iā Sina Lalofutu le afafine o Tagaloa i Pata Falelatai faaele gafa o Taema ma Tilafaiga. O le masaga lenei na alu le laausaga i Tutuila. O le tuneva o le po ae taunuu teine i gatai o Afono. O le po lea sa lama alili ai le fanau teine a Tuiafono i le aau. Na vaia e teine nei le masaga ua vaivai tele ona la faaafe lea o le masaga i lo latou aiga e matu ai, ia ma se i fai se taumafataga. O i tonu lava na maua ai le upu lea, ina ua malamalama ane Tuiafono ma lana fanau, le na o ni teine ae o ni tagata taualoa ma faaaloalogia tamaitai nei o Taema ma Tilafaiga. Ona faapea lea, A, na fagota nei mo se alili ae ua ae mai ma le pui alii. O le alili o le figota o le sami. Ae o le pui alii e uiga i ni tagata taua ma le taualoa. O upu e faamatala ai se mea na fai e pei ona masani ai, ae mea ane ua oo i se taunuuga maoae ma aloaia ae le i mafaufauina e oo i ai. O lona uiga o se mea faatauvaa ae fanau mai ai se mea taua. Si olomatua foi na fai maulaga a le tatou nuu i nā aso o le mativa ma na tautapaa o tipi ma sai e feamoa'i solo e faatau, e faaaooga ai si ana tama. Ia o lea ua iu ina manuia si ana tama i lana sikolasipi ma ua pule ai i le faletupe. Fai ma le taavale e feaveai ai si ona tinā, a o lenei lava tatou te o e pue le pasi. E le sesē lava le upu, na alu e fagota se alili, ae foi mai ma le pui alii. Faatau le fasi sai ma le fasi tipi, ae fanau mai ai le sikolasipi. Fagota mo se alili, ae ae mai ma le pui alii. Manuia lau faasoga Samoa. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM, CKR Radio Samoa. Sa tuutalanoa sa faa. Sifoga matagofie o le Tatiana ma nisi na o faatuga mo tatou lenei vaega o le afiafi. Taualuga atu ai le tautua se uso ia Asiava Tuipea Atonio. Tuufaatasia le tatou polokalame o mau faasamomoni po o muagagana faasamomoni pei ona i ai le tatou polokalame ma le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Faafetai atu ai foi si ou uso ia Asiava e ui i agamai si ou uso i le gasegase o le stumpa. Gasau ai nei, kalu ai nei lava la ua alu ma aga tootoo. Fai mai o tootoo a Melipogi e fai si vaivai, ia la la ua alu ma aga tootoo lau papa. Ia e lelei lena e malosi, fetaui lelei ma lona gasegase e pei ona i ai i lenei vaitaimi. E ala atu e maua se isi ona faaopoopoga o le tatou polokalame lena o le mau faasamomoni i le aso a taeao pe a tatou maulia le ola ma le malosi mai le Atua. Na mai lou aso, seki lou aso. Ia, faamoemoe na sa manuia ia fuafuaga le gata foi lea o feau ma galuega, le gata ia i latou sa faapena ona gausu le taeao, i latou sa o i le aoauli, ma i matou lea ua omai le po. Ioe, ogasai ia i ai tatou leaga o le tu lena ma le aga o lenei atunuu e so o se taimi lava i le ao ma le po e mafai ai ona tatou galulue. E oo i le Aso Sa e tatagi mai logo o le lotu, a la e pakia pakaka i o tatou masini foi ia i o le galuega. A. Ia ona o le tulaga foi lea o le eseesega, eseesega o vaega ma le siosiomaga, lea ua tatou omai i lenei atunuu o lo o e soifua ma ou ola ai, ese mai la i le tatou atunuu o Samoa. O Samoa, e tele lava foi lava lele ina leai ni galuega e tatala i le faaiuga o le vaiaso, a, se i vagana ai supamaketi foi ia, ia ma nai pisinisi laiti e mafai ona maua ni laisene foi ia ma se faatagaga e faapena ona tatala ai. A o i nei, e alu faasoloatoa lava le mea, ioe, lona uiga pe ke le a le tulaga e te galue ai, ia a faapea e alu ai ma le Aso Toonai ma le Aso Sa, o le tulaga lena. A, e leai lava la se complain foi lele tatou e faia i le tulaga, aua e misi loa vaega lena, ia amata ona faaletonu lau paketi pei ona i ai le vaiaso. A, ia manatua foi masani ona tatou talatalanoa i la vaitaimi, ia, i le mea lea o lou fia sau i Niu Sila, o lou fia alu i... Ka ilo lava la i, a, i le toatele o tatou, leaga o le mea lea ua tupu, o le toatele o tatou tagata ma le tatou tagatanuu o Samoa na omai nei i Niu Sila, ua maua ai le auala e o ai i Ausetalia. A, toatele la o tatou na omai nei, ia maua le avanoa e o ai i Ausetalia. Ia e oo mai i le aso, e oo mai i le taimi lenei, ia o lo o tupu pea lena mea, ia ona o le eseesega o le tamaoaiga e pei ona i ai. Ae fai mai nisi o i latou, a, a le iloa lava e le tagata sefe le $2 i inei i Niu Sila, e le iloa foi sefe le $2 i Ausetalia. I ka iloa i ai pe moni gaka. A o le uiga la o lau tala ua ala ai ona tatou galulue faasoloatoa, a. Leaga foi e totogi ia, ia fale a le atunuu lenei. Tusa la pe ke nofo i le fale lea e tau e tatou o le fale motu, a, e le faapea o le a le totogia ai ia, ia, ia lau rent, ioe. E totogi lava le mokesi, le gata ina totogi le mokesi, totogi lau land rate, totogi lau vai, totogi lau power, a, ia vaai le tele o mea e totogi. Ia, ese mai la tatou i Samuta, a, ke nofo lava oe i lou fale, ke ai mai lava oe ia i lou tuafale. Ia, vagana foi lava ua fia, a, fia ai le toeaina ma le loomatua i sina, sina i'a, ia, ua uu lau makakao, a, po o lau kili, ia, e laalaa i le saimi, le sami, e maua fua mea uma, a. Ia o tatou la i inei, ae le usu ia talofa e so mai, ioe, ia, mea la lena, ia, faamalolosi, faamalolosi, ae faalogo atu ua le mafai ona e savali, tu i luga, alu latoa. E, a e gasegase, nofo i le fale. Alu e vaai lau fomai o le mea sili lena ma taua, aua le fosia si a tatou mea ne i tigaina ai tatou. A, ia, ae faalogo atu lava i gasegase, faaaoga au aso mai. O le isi tagata ua uma aso oti, uma aso mai. A, ua oti faafia si ia si uncle. A, ia oti faafia si auntie. Oi ka fiola e. Faagasolo tatou musika mo le manava galuega. 25 minute ua tea le itula e 7. ai se totogi o auaunaga a le Mapu Maia mo aiga e moomia le fesoasoani i auaunaga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mafai ona faafesootai e le Mapu Maia ia auaunaga. E fesoasoani foi le Mapu Maia pe a moomia se faamama avega i taumafa mo taimi faigata ma faalavelave faafuasei pe a moomia. Faafesootai loa le Mapu Maia i le telefoni 0800 21 21 22 mai le 7:30 i le taeao i le 5 i le afiafi. Afia maua sosa Omega Cut Ia lalogi moa Omega Cut Savale tau mofie Omega Cut Fili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le keisi le Omega Cars. O fuafua sau tafaoga i Samoa, manatua le Return to Paradise Resort, e 43 ona potu faapea villas e 29. O se faletalimalo e fetau lelei mo tafaoga po o faatasiga a aiga. Fai ai lou aso tele i le falesa ua tapenaina mo le lua faamoemoe. E oo atu i le 400 tagata valaaulia e talia. Return to Paradise na filifilia le Toa Samoa e fai malolo ai. Lagolago le faletalimalo e umia ma galulue ai tagata Samoa. Tagai ane i le returntoparadiseresort.com pe valaau loa lou ofisa malaga. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ua tele itiiti le afa o le 7, taimi masani mo le tatou polokalame, tatala ai le avanoa mo le tatou atunuu. Ua lava foi le faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua i le aso 11 o Setema 2024, pe a faapea o le aso lou aso fanau ona e valaau mai lea ia te au le tatou laina. Ia lena ua matala atu mo oe, maua foi lou avanoa e mafai ona e faaaoga mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Ia faapena foi ona faaaoga mai le tatou email o le onair@radiosamoa.co.nz. Maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso. O le tatou laina na ou matala atu mo oe 377 1593. Ia e faapena ona maua ai lou avanoa mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. O le tatou email onair@radiosamoa.co.nz. Maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau. Talia se tatou valaau se i ou see atu e faapena ona faatalofa mo nai e tatou uo ma nai paaga le mafuta mai lenei afiafi kisa so le fai. Faafetai le faatasi mai Divinity Leonard. Ia le gata foi lea, faafetai Amosa i luga o le tatou YouTube channel, Fiona Enepesa Minati. Talofa atu uso Tina Gauang, faafetai Tina. Alofa atu mo oe, manuia tele lenei vaega o le afiafi. Luga o le tatou YouTube channel, Queenie Savelio, Selina Siosi, Pafelio Tugaga, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Ia le mafuta mai i Amerika. Malo le soifua manuia, faafetai ia Pafelio. Johnny Finau, alofa atu Johnny, faafetai le faatasi mai, faatalofa atu foi ia Pelenisi o Sovale, alii o aiga Aperamo. Ia, faafetai le faatasi mai, ia le gata foi lea, faatalofa atu le tatou polokalame le toatele ua ma nei paaga le maua ma le tatou tautua. Ia, ma le tatou polokalame o lenei foi afiafi o lona aso lulu. Sarah Maumaga, faafetai le faatasi mai. Ia, le gata foi lea lumanai ausage pepe. Peter Leo, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Selina Siosi, malo, faafetai le faatasi mai luga o le tatou YouTube channel. Tunu Mafono, lele ua le mafuta mai. Ia, Rita Togiatama ma i latou uma lava, pei ona mafuta ma le tatou polokalame. See mai lau email lea ua taunuu mai le tatou email mai a Talanika Amosa Afoa. Faamanuiaga o le aso fanau. Faamanuia atu le aso fanau o si ou toalua pele ia Talanika Tiano Afoa. O nei aso 11 o Setema, ua atoa ai lou 51 tausaga. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, ua e aulia mai ai lenei aso e faaopoopo i lou ola. Faafetai mo galuega lelei o lo o e faia i totonu o le taua aiga, aemaise lau galuega o lo o faia pea i aso uma o le tausiaina lea o nai tagata matutua i o latou fale. Matou te alolofa tele mo oe alofaaga mai lau fanau Alex, Jaden, Rosie ma Baby Gladness e faasilisili ai alofaaga mai Laumanamea ia Meripa Vaifuna Afoa. Manuia tele lou aso fanau, Talanika Amosa Afoa, ia, ma alofaaga, ia, mai nai ou aiga, ia, aemaise o si ou toalua pei ona momoli mai alofaaga ma faamanuiaga o lou aso fanau ma lou aso soifua i le aso. Faatalofa atu a Tunumafono Leleua, Rita Lennox, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Se i ou saili atu pea pe i ai nisi a tatou imeli i le tatou polokalame, ia, a leai, o lona uiga o le pau foi lena o le tatou imeli, ia, ma le tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso. Ia, a o lo o maua pea lou avanoa i le tatou laina 3771593. Ia, pei ona i ai le tautua le Radio Samoa 1593 amo i lenei foi vaega o le afiafi. E ala lei Paulana o lau email i lau taunuu mai ia te au, ia, ma le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua, ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ina ua toe 25 minute ona ta loa lea o le itula e 8 ma le tautua, ia, faifai pea i lenei afiafi. Ia, le gata foi lea o le tatou polokalame faagasolo le naka i musika, ia faapena foi ona i vaevaga pei ona i ai tatou ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa, manuia tele o tou aso fanau ma aso soifua o lenei afiafi. Misia oi lau vaai pe a ele talanoa mai poso ata lau pele sei e lafo mai Ua e lolo whaanaunautai mo oe lau pele Misia lau ata, misia mea uma ma ou foliga Maumau pe ana i ai so umana Ngau ia mai ai o lou agaga Le penina pele o ia au Le mafai na galo atu Ua misia oi lou fatu. Sa o taumafai e whangalongalo ia oe le mafai na o ola e aunoa ma oe. Mafaufauga e ua sili oe Tele tu ua oe ua e loa lou faamoemoe Ua e loa lou faanaunautaiga mo oe lau pele Misia lau ata, misia mea uma ma ou foliga Maumau pe ana i ai so umana Ngau ia mai ai o lou agaga Le penina pele o ia au Le mafai na galo atu Ua misia oi lou fatu. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Lula lelei ua susulu mai ua momo. Tasi lava ʻoe, tasi moemoe ʻoe, loʻu fatu. Hani talo tasi mai, ua tafia vaai. Lou lalelei ua susulu mai, ua momoʻo ia loʻu loto. O foliga tumau laʻu vaai, ua pei o se ata faasolo. O nisi mea o telekea ia, faulavalea ia e talinai. So o se mea e te loto ia, o te whaia ia e fiafia ai. Funga mai pei o le rosa, uma ai o manaʻoga. Lou manogi sasala, ua i oʻu totoga. Lou lalelei, vai mo usei, pona nei. Ua fai ma oʻu fiafiaga, i taimi o aʻu e vaga. Lou lalelei ua susulu mai, ua momoʻo ia loʻu loto. O foliga tumau laʻu vaai, ua pei o se ata faasolo. O nisi mea o telekea ia, faulavalea ia e talinai. So o se mea e te loto ia, o te whaia ia e fiafia ai. E e te nofo le manava o le moana, siʻosiʻo mea e ia feai. O te tofuina lava o te lefefe ai. O te lekea i ai. Ua ou loto i ai, suʻe ʻoe. O loʻu alofa nā pele, tusa pe o tiai. Lou lalelei ua susulu mai, ua momoʻo ia loʻu loto. O foliga tumau laʻu vaai, ua pei o se ata faasolo. O nisi mea o telekea ia, faulavalea ia e talinai. So o se mea e te loto ia, o te whaia ia e fiafia ai. Lou lalelei ua susulu mai, ua momoʻo ia loʻu loto. O foliga tumau laʻu vaai, ua pei o se ata faasolo. O nisi mea o telekea ia, faulavalea ia e talinai. So o se mea e te loto ia, o te whaia ia e fiafia ai. Nai faafiafiaga sui fifiloi mo tatou lenei afiafi. Ma le susuga ia Sive Vaiga-Ualesi ma nisi nau fatuga pei ona i ai le tatou polokalame ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amoa i lenei afiafi. Ia, aemaise lava foi i latou ua maea ma tuu taula le tele o feau ma galuega o lenei aso, malo le galulue. Malo foi le faamalolosi pei ona i ai le tautua i so o se galuega pei ona e galue ai. Ia, viia le Alii i le ola ma le malosi o foi ona maua, faagasolo ai feau ma galuega pei ona masani ai. Nei e tatou faasilasilaga, ia, le ua taunuu mai ia te au lenei afiafi, ona faagasolo foi lea o le tatou polokalame pei ona i ai lenei afiafi o le Aso Lulu. Team No Excuses Zumba, Talofa Samoa, manatua le tatou Zumba a le Team No Excuse e faia lea i Aso Tofi, ia, pei ona masani ai. Faia lea le Omai Otara Music Centre i le taulaga faatau a Otara i le afa o le 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, susu mai tatou fiafia ma faamalositino faatasi aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi 6 400 i Linda Crescent i Otara. Lai se tatou faasilasilaga o le vaofilifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vaofilifili e maua ai faalupega o Samoa i sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tu o Samoa, O alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo ia pei ona i ai. E $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 336 Hopewell Avenue i Manukau e te maua ai le tatou tusi lena. Mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593 262 1593 pe tagai ane ia i le tatou shop radiosamoa.co.nz te fai mai ai sau oka ia pe a manaomia le tatou tusi lena ia pei ona i ai. Faasilasilaga Scopa, o le a taoto ia sa o le vao filifili i ou paia sausaugata Samoa, o oe o le fue lavelave, a o le atunuu ua uma ona tofi, tulou, tulouna lava. Ae faasino tonu lenei faasalalauga i uo ma paaga uma o le Scopa i Niu Sila, ina ia tatou auai i le tatou tausala ua tapenaina aua se seleni e faatino ai galuega a le tatou Scopa mo lenei tausaga. O lenei faamoemoe o le a faia i le Aso Toonai, aso 14 o Setema, i le 4 i le afiafi faia i le Maota o Samoa i Magele. Susu mai ma tala mai aao tatou fiafia faatasi i lea afiafi ma feiloai ai ma uo ma paaga mai le Kolisi o Samoa ua leva aso e le i mafuta. Faafesootai le tatou Komiti i le 021 563 344. 021 563 344 po o le 021 632 795, 021 632 795 mo nisi faamatalaga. Faasilasilaga Aiga Sa Leasi Nuu Sa Sasina. Faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu lea i suli ma feoi, a o ni paolo ma ni gafa e malu ai lenei aiga Sa Leasi Nuu Sa i Sasina. O le a faia le tatou lotu faafetai i le Aso Toonai nei, aso 14 masina 9 2024. Nofoaga e fai ai o le 83 agai i le 85 Church Street i Onehunga. Tatalo atu ai ma le agaga maualalo e afifio mai tatou mafuta faatasi i lena po. I lena aso, faamolemole manatua mai lau faiga taulaga ma sau plate mama i lena aso. Mo nisi faamatalaga faafesootai ia Pastor Nuualuga Leasi Seumanutafa i le 021 029 21288. 021 029 21288. Leasi Vitale Faatonu le 021 245 4662. 021 245 4662. Faafetai. Le isi tatou faasilasilaga lenei o le mafutaga Saleaaumua Aukilani Niu Sila. I le ava ma le faaaloalo e valaau atu ai i alo ma tama fanau a Saleaaumua o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. O le a faia le tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei, aua se tatou iugafono sa i ai i le masina na se i mavae atu nei. Aso 14 o Setema 2024 i le itula e 2 i le aoauli. O le tuatusi o le Te Puke Community Centre, 20 Newbury Street i Otara. Le Atua agalelei taitai atu ai lo outou soifua ma le ola i le aso ua taua i luga. Faamolemole manatua mai lau plate mama aua le tatou faamalositino le aoauli pe a maea le tatou fono. Talosaga atu foi e tausisia le tatou taimi. Mo nisi faamatalaga faafesootai le Taitaifono i le 021 084 206 021 084 26 2684. Toe faasao atu le numera lea, 021 084 2684. 021 082 084 2684 po o le 020 4133 1171. 020 4133 1171 i le ava ma le faaaloalo. Le isi a tatou faasilasilaga lenei, Gagaifoemauga numera 3, Fagaee Sasina le Tui faapena ia Aopo. I le afifio o aiga Sa Tupua, aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu. Afifio aiga o Mavaega, alalatai lau fetalaiga Pao ma le Falelima o Sa Eseese, Toe faamanatu atu le tatou fonotaga i le aso Toonai, aso 14 o Setema, i le Altar Club i Otahuhu, i le itula e 3 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga faafesootai polota i vao Setima i le 021 081 2527, 021 081 2527, i le ava ma le faaaloalo. A tatou faasilasilaga lea, o le update. Mafutaga Lotofaga i Aleipata. O le a faia le tatou fonotaga i le aso Sa nei, aso 15 o Setema i le 3 i le afiafi i le nofoaga masani. Ua manaomia mai outou e le Palemia i se mataupu taua. Faafesootai Tauanuu i le 279 o 216, 279 o 216. Faafetai. Alaise tatou update lea ua sau. Afiaga o Matautu i Lefaga. E faamanatu atu i le paia o le tatou nuu o lo o afifio ma alaala i Aukilani nei, le tatou feiloaiga i le aso Toonai nei, aso 14 masina 9 2024, i le 11 i le taeao, faia lea i le hall PIC Manukau, e faataunuu le mea tasi ai le tofa Suafa, Usoalii ma Salelealii. Afai o oe o se matai sa lipoi lau nofo i Matautu o le malae o le toto, sa faamanuia i ai lo tatou nuu, ia afio mai, ia aua ne i galo Afia i si ona vao. Mo nisi faamatalaga faafesootai le telefoni 021 026 7709, 021 026 7709. Faafetai o le Taitaifono, le Malu Saeni ma le Komiti o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Le tatou faasilasilaga lenei ua taunuu mai mafutaga Vaiee Safata. I le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai, e faasilasila atu ai i le mafutaga a alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a faia le tatou mafutaga e masani ai i le aso Toonai nei 14 o Setema 2024, i le itula e 1 i le aoauli, i le nofoaga masani o le Laoa Lutuimagamau le numera 4 Lynette Place i Magele. Tatalo atu le tatou nuu e afifio ma talaao mai a tatou mafuta ma feiloai ai i lena aso. Pe aulia atu ai le soifua manuia mai le Atua. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le numera 021 109 5228, 021 109 5228. Faafetai laulauafono ma le mafutaga Vaiee i Aukilani, sainia le tatou faasilasilaga lena. Matua uma o masina vaaia i Seton Park School, Seton Park School. O le a taoto ia ou paia ma mamalu Samoa, ona o paia ua uma ona tofi, ae faasilasila atu i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. O le a faia le tatou fono i le aso Tofi 12 o Setema, le itula e 4:30 i le afiafi i le aoga. E talosaga atu ma le loto maualalo e manaomia lou auai ona e taua tele lenei fonotaga. Faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai tele Susuga a Neemia ma le mamalu o faiaoga masina vaaia o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Afioaga o Magiagi, e toe faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama fanau uma o le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a toe faia le tatou feiloaiga i le aso 22 o Setema, o le aso Salea, i le itula e 5 i le afiafi. E toe talanoaina ai faamautu tapenaga mo le faamoemoe ua tonu e faataunuuina i le aso 28 o Setema 2024. E faia le feiloaiga i le numera 8 Hours 20 o Tāhuhu i le Otāhuhu Rugby Hall. E taua tele lo outou auai i lenei feiloaiga. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le numera 021 266 3200, 021 266 3200 po o le 021 287 0202, 021 287 0202. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Toe 6 minute le toa ta lea o le 8. E i ai lau faasilasilaga lea sa pe a vave lau toe omiomi atu i i. Ah, e i ai lau faasilasilaga lea na avatu ou te le i fiafia i le avatuga o le faasilasilaga. Lea. Lea la lau tago e toe avatu le faasilasilaga lea, si a matou afioaga. Mafutaga Saleaaumua i Aukilani i Niu Sila. I le ava ma le faaaloalo e valaau atu ai i alo ma tama fanau a Saleaaumua o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. O le a faia le tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei, aua le tatou iugafono sa i ai i le masina na se i mavae atu nei, aso 14 o Setema 2024, i le itula e 2 i le aoauli, i le Tuatusi, Te Puke Community Centre, 20 Newbury Street i Otara. Le Atua agalelei, taitai atu ai lo outou soifua ma le ola i le aso ua taua i luga. Faamolemole manatua mai lau plate māmā aua le tatou faamalosi tino o le aoauli pe a maea le tatou fono. Talosaga atu foi e tausisia le tatou taimi. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le Taitaifono o 21 o 842 o 684 o 20 o 21 o 842 o 684 o 20, ia, po le, a, o lena, po le o 20 4133 1171, o 20 4133 1171. Faafetai Sainia i le Laulauafono ma le Mafutaga Saleaaumua le tatou faasilasilaga lena. Ia lena, ana ia tatou faasilasilaga uma la lena lou tanu mai e tau i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo. E i ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai, faasootai mai le tatou ofisa, ia faapena ona aumai ai lau faasilasilaga pei ona i ai le tatou tautua i lenei foi afiafi. Ina ua toe 4 minute ona ta lona 8. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our āinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. E $30,000 le tino i tupe ua tapena e le Digicel mo lana faapitoa e fesoasoani ai i le taugata o le soifuaga ua i ai nei. E tolu faailoga tupe tai $500 cash o le a seiina i aso Faraile taitasi mo Niu Sila ma Ausetalia. Faatau sau top up $20 pe sili atu mai faleoloa masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific ona maua lea o lou avanoa i le sei. E te agavaa foi pe a lafo sau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa e faaaoga ai le ClickX Pacific. Mo nisi faamatalaga valaau le 0800 34 44 23. Seki a Digicel. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Thank you. si o te whatua momomo Pe ava ai atu i le laua motu Ae au nofonofo i se atu mauga Ua whaasolo ai o te mafaufauga Ua tau suesuʻe malie o se ala E mawhai ai ona matalatala Se tasi ua pele i lou agaga Ua atoa nei o le 10 tausaga Sau ia oe lau pele tofa Aua lava ne i whagaloina I mea uma lava sa tawhai Talu ai lava lenei masaniga Tumau lou whamaoni Ia oe mau seia o i le oti O lou alofa, o lou alofa tofa. O le afiafi o le a manu ae penia tunga whiti o le a whai ane Pe alu e tawhao pe nofo i le fale Tau lava ina whangalongalo ae Sau la ia lau pele sili e lau ula whala mau se ie O oe o lau pele le ula le Tofa soifua o le au foʻi e Sau ia oe lau pele tofa Aua lava ne i whagaloina I mea uma lava sa tafaia Talu ai lava lenei masaniga Tumau lou whamaoni Ia oe mau seia o i le oti O lou alofa, o lou alofa tofa. Faafiafiaga o le Radio Samoa 1593 Amoa lenei vaega o le afiafi faatalofa atu ia Saini Tuilaepa lea e mafuta mai le tatou polokalame le gata foi lea malu o aiga Makelani faatalofa atu Luisa Fuimono Aiu Rita Lennox malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai o Lepa Leo faamanuia atu le aso fanau i siatalii ia Sio Leo o Avondale o lona 40 taeao. Ia manuia tele lou aso fanau alofaaga mai lona tinā ia Olepa ma Fagafua Leo Wellingtone. Ia alofa atu Olepa Leo, ia lea ua faaleo atu le aso fanau, faafetai le faatasi mai. Faamoe tauloa faasuaga faalogo, faatalofa atu malo le soifua manuia. Ia le gata foi lea o le toatele o tatou paaga pei ona maua mai le tatou tautua i lenei afiafi. Sa ou faitau i se tasi o o vaega i luga o le upega tafailagi o te iloa e toatele i tatou na ua tau ai i le vaega lena. I le faanoanoa tele o si tinā sa faimalaga, masalo o le tinā sa faimalaga atu mo Samoa. Taunuu faatasi la ma le tatou aupiki. Masalo o le tagata lea, lea ua tuu ifo i luga o le upega tafailagi le faanoanoa tele o le tinā i le fiu e faatali lana ato. Ia, ai na tapa e le tinā se fesoasoani a le malae vaalele ina ia viuina cameras foi ia i le tatou malae vaalele. Ia mailoa ai o i laua sa faimalaga atu i le aupiki lea sa pikiina le ato. Na la ua i luga o upega tafailagi le vaega lena mo le silafia e le atunuu, aemaise ai o i latou o lo o faia pea lenei amio le pulea ma le gaoi pupula i le toatele o tagata. Manino lava oe lea sa e faia le vaega lea. Ua uma lelei le season na e sau ai. A faapea ua leai se tupe, leai se tapenaga e te alu ma oe i le aiga o lo o faatali mai. Pau la lea o le mea tupu, o le oso ai o faalogona sese, ma faaosofia ai ou lagona e te gaoi. Ma e kasi le kauga o le mea na o le gaoi. Lea la ua e alu nei ma le ato a le tina, ae le iloa po o i ai ni vaega taua i totonu o le ato o le tina o lo o fia moomia. Ma e manino foi i totonu o le ato o le tina, o lo o i ai foi ana ia tapenaga mo si ona aiga o lo o faatalitali mai. A lea ua leva ona e sau e galue i galuega faavaitaimi i nei. A lea ua e taunuu i Samoa, tiga na iloa e leai sau ato e na e alu atu ma oe. A lea ua e tago fua i le ato a le tina. E valavala lou igoa o lo o i ai ma le suafa o le tina la e i ai. Ae se i e tago foi lea i se ato se ato o se tamaloa. O lona uiga a faapea e maua oe lea na e alu ma le ato, ua maimau foi la lena avanoa mo le isi taimi. O lona uiga o le a le mafai foi ona e toe foi mai, na lua toe foi mai, aua o lea e maua i le faamatalaga, e toalua i laua na faia le gaoioiga lenei. Lona uiga a faapea o oulua, e maua oulua, aua e manino lava a oo i le nuu, e iloa pe faasala i le nuu. Le gata ina faasala le nuu, tauvalea atu ai lua matua, tauvalea atu ai ma le afioaga, lea na lua omai ai i galuega faavaitaimi. Mafua mai ona o le manao ua tele. O le a le mea e fai ai pe a savalivali i Samoa na o lou fatafata? Ae le alu atu la e te fisiou atu i mea la i totonu o le ato o le tina, ae le o fetaui ma le mea lea sa e faia i le malae vaalele. O lona uiga la, o na la ua avatu le augani o le tina, toe faafoi mai le ato, a o le i oo i se isi tulaga. Ana o au o le tina, alu sao lava i le ofisa o leoleo. O la foi e i le tatou ofisa o leoleo i o le malae vaalele. Lona uiga e tatau ona migoi le ofisa o leoleo pe a faapea ua oo i ai le se ripoti. Se i tau tuuitiitia ai lenei mea, aemaise o lea o le a sauni atu tatou i le tatou taligamalo i le masina fou. Lona uiga a faapea e oo atu tatou i le tatou taligamalo i le masina fou, a o le mea lea e tupu mai, ua ita fiola ai, e oti atoa le taligamalo o le tatou atunuu. Manatua foi la tatou e le pau ai lea o se faa, a se mea faapea ua tupu. Tele, e le gata o Samoa, a o tatou i inei i taunuu mai nei i Niu Sila. Ioe, e tupu foi i tupu foi i inei. Lea ou te manatuaina na i ai foi le ato o le tina na ou faasalalauina. Na sau foi le tina i Samoa ma lana ato ae oo mai i inei sii e le cowboy. A lea foi la ua tupu, ae tupu i le aufaigaluega, le au season workers, o i latou e omai galulue faavaitaimi. O lona uiga o le a maimau le avanoa pe a faapea e ave le tina se ripoti i le Matagaluega o Leoleo. A faapea ua uma lou taimi e te galue ai, e leai se mea, alu faapena. Ioe. E le o fia vaai mai le tou aiga i ni tupe ma ni ato pau e te alu atu ma oe e tumu saisai ni sukalaki ma ni a. O le mea sili ma taua le vaai mai ua e toe laalaa atu. Ioe, e ui lava ina leai se tupe e te alu ma oe, a o la e alofa lou tama ma lou tina ia te oe. Tulaga la lena e pei ona i ai tatou, ae aua foi la, ia lea ua tauvalea atu ai ma i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Mafua mai le gaioiga lea sa tupu, i le mea lea na tupu nei, i se ripoti sa ou faitau ai i luga o le tatou upega tafailagi. Ou te iloa ua e silafia le vaega lena. Lona uiga a faapea o lena e te sauni e te malaga i Samoa, faamolemole aua e te tago fua i le ato a le isi tagata. O mea lava na e maua i ou lima i inei, mea na e te fiafia ai pe a toe foi i Samoa. A e tago fua la i le ato a le isi tagata, o lona uiga e le gata na e soli le Tulafono a le Malo, a ua e soli foi le Tulafono a le Tusi Paia. Pei o le e sokoega e sau ai, pe sao au. Ah, a e leai ou te faitau Tusi Paia foi alii. Ui, se i omai ia faifeau le pe sao lau tala le fai atu. Ah, e vaai la i le matautia o mea na ua e faia. Ua e soli le Tulafono a le Malo, ia le gata i le Malo i le lalolagi nei, aua e soli foi le Tulafono a le Malo i le lagi. O le lua la o vaega sa lea ou te fia talanoa atu ai i lenei afiafi, tagi talatala mai si ou niece. E i ai lou niece na aumai lana fanau e toatolu mai Samoa. Le i leva masalo e le i atoa se, masalo e le i iloa se 2 tausaga talu ona i nei tamaiti teniti nei e toalua. Masalo po o se mea o le 18, 19 tausaga ua matou feiloai foi ia, i le tausaga na se i mavae atu nei o lo o maua pea matou fesootaiga. Ia, ma sa liliu mai la e lou niece lea ma si ona toalua. O le faafitauli lea, o le taatele ia. E le misi se tausaga ma le faafitauli lea e tupu. O le kigaina o isi tagata e faaalu tupe e liliu mai ai ma fai ai pepa o tamaiti nei. Ae oo mai i inei omai tatou i inei faga upu. Sootai outou i matua o tamaiti, ona ave ai lea o le tala sese. Sau loa ma Samoa mai, ia oe aumai, oe aumai. Oe aveese mai ma o. O le vaega la ou te fia talanoa ai, ua fai si le manuia tele o le vaega lea e tupu pea. Na alu la si ou niece ua i ai si a matou faalavelave sa fai talu ai nei, 2 vaiaso talu ai. Foi mai la i talaatu ananafi. A, le vaiaso lea na tea nei. I le aso ana taunuu mai ai, o le aso foi lena na omai ai tagata o le aiga o lona tinā. Omai aveese atu ma le fale. O le story la o le mea, a faapea o e faafofoga mai outou lea e lea sa tou faia le vaega lea, a faapea o tou faafofoga mai ia te au, ua fai tele si outou le mafaufau. Ua leva tele ona tou nonofo. Ae o le a mea na tou le o ai i Samoa e faaalu a outou tupe, faaalu outou taimi e faagaoioi ai le faiga o pepa ma liliu ai tamaiti nei, pe a faapea tou te mananao e aumai. O si ou niece lea e le matua. A lea la ua aumai e si ou niece lea tamaiti e toatolu. Mai nonofo ia i laua, sue galuega, faigaluega ai, ola fiafia, pegi palalagi i inei. Ioe. A lea la ua tou omai ave faagaoi. Tou te iloa outou le mea lena tou te faia. E matua le fiafia ai lava se isi. E le gata na le fiafia ai se isi, ae le o fiafia foi le Atua i le tou mea na e fai. A na faapea o outou ni tagata atamamai, tou te omai tou te talanoa lelei, fai se tou tala, o le a le mea ua tupu, o le a le mafuaaga ua ala ai ona le fiafia le teine, o le a le mafuaaga ua ala ai ona fia alu ese le teine mai tagata sa faaalu ai le afe ma afe o tupe e fai ai pepa e liliu mai ai mo se lumanai manuia. O le mea lea na ou vaai ai, pau lava le mea e fai, nofo i le fale, faigaluega, faigaluega, lotu. Ioe, ua ou fiafia aua e alu lava si o matou aiga piki i le lotu, momoli i le fale, piki i le lotu, momoli i le fale. A o le mea la lea ua tupu nei, e le gata na feaiga'i ai ia aiga, ae o le a muta ai foi i i ma le toe aumai o nisi tamaiti e fia aumai. O le uiga o lau faamatalaga lea e taumafai e momoli atu, atonu o lena e tupu ia te oe, atonu foi o lena e tupu ia te outou. Talu ai nei lava na ou vaai ai i se video a se tasi o tama, matua ika. Mafua mai la i le faafitauli lea. Ae ou te le o iloa pe i ai se tulafono a le immigration a Niu Sila, tusa lava pe ke sikiseni, ma o tamaiti nei ua sikiseni. Ua uma ona faia sitiseni o Keniki nei. O le isi la tenetite o lo o nofo pea, a o le isi la ua omai le aiga o lona tina avatu. Ioe. O lea e faanoanoa matou i le maliu o si o matou aiga sa fai talu ai nei i Samoa. Ae foi mai si ou nisi lea i Samoa, ua alu le malaga tuusao o si ana tama teine na liliu mai Samoa. A ua leva ona tou nonofo lava le taoga e fai mai mea a tamaiti, Keneki. A mea na tou le o ai i Samoa e fai mai pepa ma faaalu outou tupe e fai ai pepa. A o lea ua omai i inei ua maua galuega, ua maua tupe, a o lea ua outou omai avatu faagaoi. O mea na o mea a le tiapolo. Tulou le faafofoga a le atunuu. O gaioiga tou te faia, o gaioiga faakemoni. Tagata e i ai le mafaufau, faaaoga le faiai, e i ai auala e talanoa ai. Ae aua tou te omai fai faapena, leaga e le i aumai e ni ala Keneki nei i Niu Sila. Na alu ai le tele o tupe. Atonu o na e tupu ia te oe ma lou aiga, atonu o na foi e tupu ia te oe sa e liliu mai ni tamaiti. A ua faaleo atu le vaega lea. Mo outou ia e faia le gaioiga leaga lea, faaaoga lelei le faiai, faaaoga le mafaufau. A ou fika atu i ai ma le tasi tausaga, masalo teneti nei ua se mea o le 20, 21 tausaga. Mai le kasi a faapea lea ua 21, 22 tausaga, mai le kasi tausaga seia oo mai le ua 18 tausaga pe a, e mafai ona liliu mai tamaiti nei. Kasi tausaga i le 18 tausaga fea outou? Ma i ai se isi galu e fai mai ni mea? Leai. A la la mea ua outou fai ai nei gaioiga makaga ma gaioiga leaga faapenei? Vaega la lena e tatau ona talofa i ai. Ioe. Leaga e le faigofie mea nei o tamaiti e liliu mai. E i ai le mafuaaga na ala ai ona e liliu mai tamaiti. Tasi lava le mafuaaga o se lumanai lelei ma se lumanai manuia. Aveese mai, sui mai se latou olaga i toe nonofo atu foi i ni tuaoi ma ni tagata o le nuu. O le mafuaaga la lena na aveese mai ai. A o le a la mea na tou le o ai i na tausaga e tele e faaalu ai ni tou tupe ma faaali ai outou atamamai? A o lea ua omai teineiti nei ua faigaluega ua manuia, a o lea ua tou omai fai lenei gaioiga e le fiafia tele ai tagata ma le fiafia ai le Atua. Ioe. Tulaga la lena, toe faamanatu atu mo outou le faia le gaioiga leaga lea. A tou fia fai tamaiti liliu mai, e tele le avanoa tou te o e liliu mai ni tamaiti. Tou aiga, ia po o nisi lava foi o uo ma e masani, o e faaaoga i ai le tou atamamai. A o le tou omai lea faasola atu faapea, sole, e le i faasola mai faapea le teine lena mai Samoa. Ioe, tele le tupe na alu ai. O lau tilotilo foi i si ou nisi lea ma si ona toalua, matua mafatia. Tuufesili po o le a le mafuaaga ua ala ai ona aveese. Ae tasi lava lau tilotilo i le faafitauli, ua ova le talanoa o oe lea le aiga o le tina, agai i Samoa, ona fai ai lea o le faaiuga sese. Ae nonofo i laua na alu le taimi ma alu ai le tele o tupe e liliu mai ai le teine lena. O le a faagata mai ai i i se faamatalaga, ae a faapea o outou faafofoga mai i le afiafi lenei, ua leaga tele le tou mea ua fai. Ua tou silafia o matou le na feagai ma le matou faalavelave. Foi mai Samoa, toe mai toe fetaiai, toe fetaui ma nei mea ua tutupu mai. O tookae, a, ina alolofa ia, tuu ia lena mea leaga. E a faapea o lea e tupu ia te au, o na foi e tupu ia te oe, ua e lagonaina le tiga ma le le lelei o mea nei o tamaiti ae liliu mai. Ioe. Ia, Masalo e feololo ia tamaiti e liliu mai o la e laiti. A laga o teiniti ia te talanoa atu ai. O whanau o tausoga liliu mai ua matutua. Manatua foi la tātou 18 tausaga e gata ai le liliuina mai o tamaiti, le matua o le tamaitiiti. Ia ga. O le mea la lena ua tupu nei i le taimi lenei. Ia, ae taatia atu pea i ina. Ou te iloa e toatele nisi o nai matua o lea e afaina le vaega lea, ia latou foi fanau sa liliu mai faatulafono. Ia o le mea la nei o le alu i le kele o tupe ma alu ai le kele o, a, kele o le taimi, na fai ai. Ae tasi lava le aso e omai ai tama sese ia, faga upu, faga upu, faga upu. Ko ua mai lava lea avatu ae leai ma se tala na faia. Ah. Seiloga ua sola le tagata i le tugamau. Ia faatoa iloa lea ua leai se mea e faia i ai. Ae pe te fiu lava e te alu, e pei lava o le lulu e lele ae valevaloia. Ioe. Ia, pau lava o le mea sili ma taua, ona ua e taunuu ma e oo mai i lenei atunuu. Ia ola lelei i totonu o Niu Sila. Ia e usitai foi i nā tagata ua ma e nofo ai ma omai avatu oe. Ia ma se i faaaoga tatau foi e nā tagata ni fautuaga e pei ona avatu i le tatou polokalame nei. Ma ou faaaogaina luga o le tatou polokalame aua e toatele o outou lea e faafofoga mai. E oo foi la i tagata nei o le aiga o le tinā o le tamaitai lea, talosia outou faafofoga mai i le tatou polokalame i le afiafi lenei. Faaaoga lelei outou mafaufau. Tatau ona uia auala e tatau ona uia ina ia vao ia ai le tele o faalavelave tutupu ma tulaga pei ona i ai le soifuaga lea ua tatou i ai i le vaitaimi lenei. O lea la ua ou lagonaina lagona o isi matua, lea na tupu ai le faafitauli lea muamua. Ioe. Ia, ae ui i lea, o le mea sili ma taua ua sui se olaga e soifua ai ma ola ai i totonu o lenei atunuu. Ma alu ese mai le mea sa ola ane ai ma, a. Ia, ua uma la ona ou talanoa i si ou tei. Taua le onosai ia. Ioe. O le onosai ia, ia ma tatalo i le Atua. Tatalo alo ki nā o mea uma. O le a le tele o le faafitauli, o le a le tele o faigata, toatuli lava ma tatalo i le Atua e maua ai mafaufauga lelei. E alu alu lava e faalogo atu foi ua le lelei ia, a o le mea sili ma taua ua fai i ai se galuega alofa ma le lua galuega lelei i nei teiniti. Ioe. Ia. 23 minute ua tea le itula e 8 ma le tautua Radio Samoa 1593 amo ma le tatou polokalame. Tatou uma lava le tupu i le faafitauli lenei. Lea ua ou luia oe, ia lava lau onosai. Ioe. O le toatuli lava ma tatalo i le Atua e fesoasoani mai mafatiaga, leaga e le faigofie nei mea sole. E le faigofie. A o le tatalo ai le Atua e fesoasoani mai. Faafitauli o fetaiai ma i tatou i lea vaiaso ma lea vaiaso, lea taimi ma lea taimi, ina ia agalelei mai pea le Atua mo tatou. Maua le mafanafana, maua le lototele, ia ma faaaupegaina foi tatou i auupega mai le Atua e lelei ai mea uma tatou te faia, ma maua ai le filemu o tatou i aso uma, soifua ma ola ai. 24 minute ua tea le 8. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our aiga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. O le fetu aolele ma le fetu taiala aoga amata e maualuga lana auaunaga tau Early Childhood Education po o aoga amata Samoa ma le Pasefika i Māngere. E i ai faiaoga lesitala ma faiaoga lagolago ua lava tapena mo le aoaoina o le fanau. E utiuti avanoa o lo o totoe, aua la e te faatuai, ae lesitala nei loa lou alo. Valaau mai i le 021 135 7897, 021 135 7897 e faatulaga ai se taimi e te asiasi mai ai. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lau tulai ma le tatou taimi le wanti lenei afiafi 26 minute ua tele itula e 8. Saini itula epa faafetai le faatasi mai Tina Gaua, Sanele Ioane, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi ia Faafouina Tanielu, le gata foi lea Amelia Mikaele. A Ponon, alofa atu, faafetai le faatasi mai. Suluga Ameke, malo le soifua manuia, Tupai Matuna, talofa atu lenei vaega le afiafi, le gata foi lea Faiumu Sili Faiumu, luga o le tatou YouTube channel, mafuta mai ai po Seta Tasamua, soifua manuia, faafetai le faatasi mai Poseta, alofa atu. Faatalofa atu foi se uso ia Meta Seinafo, malo le soifua manuia uso, ia mai Melbourne, Ausetalia. Robert Sio, faafetai le faatasi mai. Revival Mason, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Ia le gata foi le Galuafi le Aupepe, talofa. Faatalofa atu foi le tatou polokalame, ia le alofi o Aana Leiataua Freeton, le mafuta mai lenei afiafi, malo. Sala Sio, faatalofa atu, faafetai le faatasi mai. Alofa tele mo oulua lenei afiafi, aemaise foi le mafutaga pei ona i ai. Rosetta Alo Niumanu, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi le tatou polokalame. O i nisi vaega, Jay Paneta, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, Manu Lelei, Sam Tuimalatu, alofa atu uso, faafetai le faatasi mai lenei vaega le afiafi. Le Malu Pio, faatalofa atu. Ia, ma le tatou polokalame pei ona i ai lenei afiafi. Paiuli Alatasi, ia, faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Cecilia Tuigamala, Faga Vaega, Sese Kalolo, faatalofa atu. Lua Levuka Faataui, faafetai le faatasi mai. Queenie Savelio, ia, Vaega Vaitoa, faafetai le faatasi mai. Tahiri Tuina, ia, ma le toatele o tatou paaga. Timothy Auvaa, soifua manuia. Fanua Lilo Tui, faafetai le faatasi mai. Ia, ma i latou uma lava, pei ona i ai le tatou polokalame. Ou te fia talanoa le mataupu lena, ia ai ai nei tatou polokalame pei ona sauni mai. Ia, atonu e maua se isi tatou avanoa le aso Faraile, ia pe lava se aso tatou te toe mafuta ai, tatou talanoa ai le mataupu lena. Ia, ona lea ua vaai atu, solo ua sasao faaafi le aluage. Ia, ui lea, le la tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua, e manaia lena, ia e maua ai mafaufauga lelei, toe maua ai nisi mafaufauga faaleagaga, mafaufauga faale-Atua, ia e amata ai le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma faafitauli pei ua tutupu mai i lenei foi vaitaimi. Ava tonu le 8, taimi o le filifiliga. We lift our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. desire all would come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the go. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou si'i atu lenei atunuu Iesu ia tumu i lou mamalu O lou finagalo ia o mai uma I le malamalama o lou alofa E toatele i latou i le vanua filifiliga Faatali le valaau Samoa Sau ia Iesu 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 Samoa Sau ia Iesu. Hallelujah. Praise the O Lord. le a tatou tatalo. Hallelujah. Ieova le Atua, lo matou Tamā. Thank you, Jesus. Viia oe i lenei pō. Amene. Matou fiafia ua matou taunuu mai i le taimi o le polokalama. Hallelujah. Faafetai i lenei avanoa lelei ua e Thank you, aumai. Jesus. Tai tele lava le Atua, aua o oe ua e faia le avanoa, ua e foai foi le malosi ia i maua e o mai ai. Hallelujah. Le mana o lau faamalologa foi i lou Faafetai. atunuu o Samoa ma ona Faafetai Iesu. tagata. Faafetai. Thank you, Jesus. Faafetai, faafetai tele lava i lou agalelei ma lou alofa tunoa. Faafetai ona o lau auauna foi o tiute ma lenei Amene. leitio Praise faasalalau. God. Yes. Maua ai le avanoa e folafola ai lau afioga Hallelujah. ma avea ai lau upu o se faamalosiau ia i matou, tausi o matou loto, faalaulelei ala o lau afio ia i matou, Praise God. auā lo matou manuia e tapena ai i matou, Yeah. faatalitali atu i le aso e te afio mai ai Iesu. Amene. Matou tatalo agaga paia, fesoasoani mai, ma e agalelei ia i maua lenei pō, i le folafolaina o lau Thank you, afioga. Jesus. Mai lou agaga paia ma lou fesoasoani, Amene. mo i maua o ni auauna vaatauvaa ma le vaivai o luma Tamā. Praise God. A matou te talitonu, ua lava lou agaga paia Amene. e fesoasoani i Praise lo God. matou vaivai. Faamagalo, faamamā i matou i ou luma Iesu i lenei Hallelujah. pō. Tatou ma oe i le amataina, Praise God. seia faaiuina faamanuia mai I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Thank you, Lord. Amene ma amene. Amene. Praise God. Ia, viia le Atua, Samoa le atunuu pele. Latou foi e o lo o mafai ona maua le avanoa e faafogafoga mai ai aso lulu taitasi. Ia, amene. Ia, faafetai atu lo outou agalelei foi ma la outou tatalo i aso lulu taitasi tatou polokalame. Faafetai mafuta mai. Faafetai le avanoa lelei o tou maua tou te fiafia ai. Ia. Ia e faafogafoga mai a o lufilufi le upu a le Atua. Avatu ai le agaga faafetai mai ia i maua nei, auauna faatauvaa e faafetai atu ai le mamalu o le atunuu mafuta mai, faatalofa, faatulima ma faafeiloai ia te outou, ia, i lenei avanoa lelei ua tatou maua mai le Atua. Ia, i tupu ma ponaoo o le atunuu, ia, e le faasili se tala i lenei po, a o le lagona lava fiafia faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu auauna a le Atua i soo lava se fata faitaulaga, faafeiloai atu, faatalofa atu i le paia o a outou susuga i faafeagaiga i soo lava se tovine. Pei ona faafetai lenei po ua tatou feiloai i luma o le nuu, ia a ua le o tua o le nuu. Ia nisi foi o aafatia ia i faanoanoaga ona o le valaau a le Atua i le soifua ma le ola, ia e le faia lava so tatou loto, faia lava le finagalo o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia i lana faasinomaga ma le fuafuaga poto a le Atua mo lo outou soifua a o so matou ola. Ia, o le ala lea faatalofa atu ai. Faatalofa foi i le sponsor o le tatou polokalame, Afioga Andrew ma le faletua, ia, aemaise o le Ekalesia i Onehaga. Faapea foi le tinā malōlō manumalo, faletua ia Palepa Mata Junior. Ia, faatalofa atu ia te oe le tinā i lenei po. Malo le soifua. Faafetai mo le lagolagoina o le polokalame o le Afioga a le Atua. Faamanuia le Alii i le Ekalesia. Ia, lenei la po, ia la tatou o i le amataina o le tatou polokalame o le Afioga a le Atua mo oe, mo a'u, mo tatou uma. Ia, avatu i lana auauna, le susuga ia Tavita, ia e amataina le tatou polokalame lenei po ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Alii i lenei foi vaega o le afiafi, Samoa i lau faafofoga tapuai mai lenei po. Ia, mo le toe amataina foi lenei polokalame i luga o le upega tafailagi ua faaigoaina o le taimi o le filifiliga. Ia, sa manatu foi ma talitonu, ia, ailoga tatou te mafaia ona tatou feiloai i lenei po. Ia, lea ua faaleo e le susuga i le faafeagaiga le faafetai ma le faamanu, foi lava le viiga i le Atua, ia ona o lona alofa, aua o ia ua mafua ai. Amen. Ana le senoa le Atua na ia te i tatou. Ah. Ia se manu e faapenei ua, ua fano se soifua. Ah. Manatu foi ma talitonu pei ona taua le susuga ia Ropati, ia, fai foi i ai nisi o maua le faanoanoaga i lenei afiafi. Ia agalelei atu ma faamafanafana atu le, le mana o le upu a le Atua. Ia ae faafetai i le Atua lenei afiafi mai lena foi vaiaso. Ia seia tini taunuu mai foi lenei foi vaega o le afiafi. Foi toe maua lenei avanoa e te silasila mai luga o le upega tafailagi. Ia ma tatou feiloai ai foi lenei afiafi. Ia mo le faaauauina o le polokalame ia po o le upu a le Atua le suli o tatou vae. Ia ma le malamalama lea i o tatou ala viia ai Iesu. Ia o le a maua se tatou tusi faitau le Isaia. A o lona mataupu e 59. Amen. O le autu o lena parakalafa e faapea, o le agasala e tigaina ai tagata. Amen. Tigaina le mea. Ah. O faapea soli. Ua le, so le tele o mea sa tau tigaina ai a. Yeah. Ia a lea ua tau ua fai mai, a lea ua ua aga le, lea ua faamanatu mai. O le faamanatu mai lea a le upu. O le faamanatu foi lea a le upu a le Atua na fai ia Isaia, tau ia Isaraelu, se tuu ia ngā mea. Ah, faafetai la lou loto i le Alii i lenei afiafi. O lea ua tau mai e le Atua, sole, e tigaina le tagata. Tigaina. E tigaina. Lona uiga e tigaina, e te mafatia ai. Ah, lona uiga e foliga mai, a le, a e le gafataulimaina le mea lea, sole, e te fiu e amo. Ah, o lona uiga o le a fai ma pologa. Ah, o le a le maua sou saolotoga, a, o le a le maua foi se taimi lelei e te talatalanoa ai ma le tina, a, le a le maua foi sou taimi lelei e mafuta ai ma le fanau, a. Lona uiga o le a i ai le popole, o le a i ai le atuatuvale. Aisea? Leaga lea fai mai le, o le, o le autū lea o le po o le a foi le, o le, o le parakalafa lea le 59 le tusi a le Isaia. O fai mai, o le, o le agasala e matuai mafatia ia. Tigaina ai tagata. Ma tiga. Tele tagata tigaina. O le matua, ia tatou te le iloa po o le a le ituaiga tigaina e tigaina ai. Ai tele foi le mau ituaiga agasala alii pastor. Ia. E le tasi se agasala. Aia. Ia. Ia, a o le tala foi la lea a le Tusi Paia i le mea lea. Ua o le fesili, a, o le fesili la mo tatou i le po lenei a le amata le tatou polokalame. Tatou amata ai le fesili, a. Fai mai, o le agasala e tigaina ai le tagata. O le fesili, o le a la lea mea? A. Ua e tatau foi la ona malamalama le atunuu. A. Ia tatou malamalama faatasi ma le atunuu i lenei po. Ua leaga lea ua, lea ua toe faamanatu mai e le upu a le Atua mo tatou i le po lenei. Sole, ia e tau, sole o le, ia tatou iloa le po lenei, o le agasala. E le o se mea lelei. Le a le uiga o le faamatalaga e le o se mea lelei? A lea ua fai mai e tigaina ai le tagata. Lona uiga e mafatia ai tatou. A. Le mea lea, o le agasala, o le fesili la mo tatou i le po lenei, o le a la le, o le a le, o le a lea vaega e taua o le agasala, lea ua tatou faalogo o le agasala e tigaina ai le tagata. A o le tala la a le Tusi Paia i le mea lea, a, o agasala uma, fai mai o amio le tonu. A. Lona uiga Samoa, faafofoga mai lenei po, so o se amio le tonu lava o gaga e faia, a, so o se amio le tonu e le gata e faia lenei aso, a o le ga foi e te fiafia e fai, so o se amio na e le tonu, afai o le gaoi, a, na e gaoi lenei aso. O lona uiga la, o le agasala, o lona uiga, ua iloa, o le, o le gaoi e le o se amio le tonu, o lona uiga la, o le, oi, le, o le asi la lea mea. A. Aua foi a faiga, o lea na e manava mea la ma e sau ma uu mai se, a, i se, se, se a foi se, o se pakeke po o le a se, se faataitaiga i totonu o le fale faigaluega. E tiga na iloa e le o se, e le o se vaega lea e tatau ona e faia, a la ua e sao mai, le taimi la lenei, o la e te tigaina. A, aua foi la e te mafaufau loloto, pe afai o na e te talitonu i le upu a le Atua, a ua e le matala ua na ua e faia le mea e le tatau ona e faia. A. Ia. Lea la, lea la fai mai le tala a Tusi Paia, o le agasala, e matua mafatia ai lava le tagata. A. Ia tatou faitau ia. Tigaina le mea. Ia. Lea ua amata le ta ulutala o le ta tusi fai mai e tigaina ai tagata. Amen. A o e alaala mai foi la, a o la e i ai se vaega o agasala o la e te soifua ai. Se amio le tonu. O la la e te soifua tigaina. Ia. E le o malolo. O lau savali e tigaina, o lau ai e te tigaina, o lau moe e te tigaina. Leaga e te tigaina ai le mea. O le agasala e le o se mea e moe lelei ai se isi. Amen. Niki foi le tala a Solomona lea na fai le tusi o Faataoto. Yes. Fai mai a sau le tagata agasala, Ia. e sau ai ma le inoino. Ia. Fai mai a sau le tagata agasala, ae sau ai ma le inoino. E omai lua. Malie la lou finagalo. Ia. Afai e, e ke, o ke ola i se agasala. Ae e alu la i se mea ae e te vaai atu i tagata e maka faatietie tagata ia oe, E le fiafia. ma inoino tagata. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia. Ia, ia. Mai a sau le tagata agasala, sau ai ma le inoino. E inoino tagata i le O tagata. vaega na e mulimuli mai le mea lea. Ah, o le agasala. Tai pei lava mo le olaga foi lele a faapea e iloa e tagata o oe e te makagaoi. Ia. So se mea e te alu ai, Ai loa ai uma loa, tagata. ai loa e tagata o oe e te faia le mea lea. E te vaai ifo la i tagata. Ia. E kusikusi lima, faifai upu. Amen. E le fu alu ae, le fu alu ae le mea ai gaoi la. Ah. Praise the Lord. O kala ngai fai. Yes. A le manaia la le mea, a iloa e te gaoi, tuu. Leaga e te tigaina ai. Praise E le la God. pei ona amata atu le susuga i le faifeau. Ia. Mai po o le a lea mea o le agasala. Ah, actually, faufau lalai le mea e tau o le agasala. Pei ona e taua le mo le sau ma uu mai le mea le faigaluega. Ia. Tasi lena agasala e tau o le agasala faaakaaka. Ia. Gaoi faaakaaka. Gaoi faaakaaka. Faiga mea foi lele akaaka, mm. Ia, se o mea ia e, a, o mea ia e le o koe aoga le kamupani. Ae le i faagoi. Ia sa ua le ma uu mai, koe la foi taeao koe uu mai le isi mea. E uma ae lou vaiaso ua tele lava nai mea la ua i lou fale. Ae ke akaaka lava ma tuu i totonu o le taavale. Amen. A o mea e le o faagoia o la e ke akaaka ma aumai. Kasi na agasala. Praise God. Gaoi faaakaaka. E ke akaaka ma fai ae le iloa o la e gaoi. Ia, ia. E, ga, e gaoi faaakaaka. E akaaka ma. E akaaka malie a, e faifai tala malie a, la e tago lima, la e tago lima, a, tago, tago ese. La e lima tago ese. Tago atu a uu mai se valivali. Na akaaka lea ma. O mea e faigofie i le, i le mafaufau. Ae le o le finagalo lea o le Atua. Leai. O lo o afaina ai tatou la tatou savalina. O le tigaina. O le tigaina. Amen. Fai mai la le faaiuga o le Tusi Lipati. Faauta. E le i faapuupuuina le aao o Ieova. Lea ua faamanatu mai e le Tusi a Isaia lenei po mo i tatou, ia faatasi foi ma, ma le nuu o le Atua. Ma le au paia. Ma le au paia. Tatou faalogologo uma lenei po. Fai mai, faauta e le i faapuupuuina le aao o Ieova. A kai feliuai, E umi le aao o Ieova. A, e lautele, e leai se mea e gata mai ai. A, a lea ua fai mai, e le i faapuupuuina le aao o Ieova, ia le ma faaola. A. Amen. Praise the Lord. E le i faapuupuuina le aao o Ieova, ia le ma faaola. Ae fai mai le tusi a le, le a foi, le tusi a le numera 11 fuaiupu 23. A, kasi lava le fia faitau mai i ina. 11 23 tusi a le numera. Fai mai, ua faapuupuuina ea le aao o Ieova. Amen. A. Ua faapuupuuina ea le aao o Ieova. O lenei, e te iloa lava pe taunuu ia te oe lau upu pe leai. A, mai ua faapuupuuina le aao o Ieova, a o lea e fai mai le tusi lea na tatou faitauina le tusi a Isaia faamuamua, e le i. E le i faapuupuuina. E le i faapuupuuina le aao o Ieova. O lona uiga, afai la e le i faapuupuuina le aao o Ieova, e i ai la le mafuaaga. A, a, e le i faapuupuuina le aao o Ieova, ia le ma faafofoga. Le ma faaola. Ia le ma faaola. Fai mai e oo foi la i ona taliga. A. E lē tutuli foi ona taliga. Ia lē ma faafofoga. Ia lē ma faafofoga. E le gata, e le gata ina le puupuu, e le i puupuu lona aao. Lona aao. A, ae oo lava i ona taliga. E le, e le, e le kukuli. E le oo i ai le mea lea o le kukuli. A, a faafaigofie le upu lea kukuli, e le fai pe. E le fai pe. E le fai pe le Atua. Lona uiga la, ai tatou vaavaai la tatou pe a tatou, a, tatou fetagofie faapea, faapea la o la e nofo, o le Atua la e tuu mai i le lagi. A, a o lea a tatou valaau, e mautinoa e lagona. E lagona. Ua tatou vaai tatou i le mamao o le mea e nofo ai le Atua ma le mea lea tatou te i ai. A, e, e, e lagona mai e le Atua. A. Ia. Leaga e, e, e mafai lava ua a, a faapea e le lelei le, le faalogo, a, se tagata foi lele kukuli, e tusa lava lea pe te vaai atu i ai, ae fai e, o la e kukuli, e te, e te fiu lava e kope atu i ai ni au tala e le taitaiga, a. Seiloga e te tago toe popo ma fai ai, ua e fia ai, a. Na faatoa iloa lea ua lagona, a. A o lea la tatou te vaavaai atu i le, i le faamanatu mai e le upu. Sole, e le i puupuu le aao, a. E le i puupuu le aao o Ieova, ia le ma faaola, e le kukuli foi ona taliga, ia le ma faafofoga. Ia le ma faafofoga. A. Tatou vaavaai la i ai tatou le. E le i faapuupuuina le aao o le Alii. Ia. Lona uiga o le aao o le Alii o le aao e alu lava le aao o le Alii E le gata. E, a, e oo i ai le aao lea o le Atua e fai mai le tala a le Tusi Paia, ia le ma faaola. E le faapuupuuina. Ia. Leaga ana puupuu le aao o le Alii, Ia. e le mafai la ona faaolaina tatou. A o le uumi lea ma le le i faapuupuuina lea o le aao o le Atua, Ia. lea la sau lona, lona aao a, faaloaloa lea, lea ma faaola ai tatou, lea faaolaina ai tatou. Yes. I aao laveai, aao faaloaloa, aao alofa. Ia, ia. Aao agalelei, e le i faapuupuuina. Yes. I o le Tusi Paia fai mai o le lagi o le mea tuai ou vae o le lalolagi. A, o le, o le lagi o lou nofoa, a o le lalolagi o le mea tuai ona vae. Fua la e tatou le tele o le lalolagi. Praise God. Ma aao le tu o le Atua i le tala a le Tusi Paia. Fua la e tatou le uumi o ona, ona lima tulou. E la talanoa i lima langa a tatou talanoa i le faaaloalo foi lele faafaigata mo Faigataina, tamaiti laiti. Faamalamalama le mataupu. Amene. Afai la e tu aao o le Atua po o gavae i le lalolagi, fua la tatou le uumi o lima o le Atua. Lea e fai mai le Tusi Paia, e le i faapuupuuina ona aao. Ia. Ia le ma faaola. Amene. Leaga ana pupuu aao o le Atua. Yes. E le faaola e le faaolaina tatou. Ia. A o le uumi lea ma le faaloaloa lea o ona aao, lea tatou te ola ai. Ia, amene. Aua foi a oo ina tago mai le Atua e opuopu atu tatou. Yes. I le uumi ia o ona aao e le i faapuupuuina. Ia. Lea tatou te ola. Aapa mai lona aao i lea pito, aapa mai lona aao i lea pito. Ah. I le tele o lenei Atua tatou te auauna i ai. Fai mai, e le tutuli foi ona taliga. Ia. Ia le ma Ia le ma faafofoga. E le tutuli le Atua. Ia. E le fai pea tulou lava le Atua. Leaga lea e tau avatu upu e lua o le gagana laka mai. Amene. Po o le gagana lea e malamalama ai tupulaga. Ah. E le tutuli le Atua. Amene. Ana tutuli le Atua, e le faafofoga la. Ia. A o i lea ua tau mai, Ia. e le tutuli le Atua, e faafofoga le Atua iā tatou. Pe a faapea, Ia. ua faamamaina tatou Amen. mai le agasala lea e amata i le tusi. Amene. Praise the Lord. Lea fai mai e tigaina ai tagata. O le upu moni la, a faapea o la e ola tatou i le agasala, Ia. e le faafofoga la le Atua iā tatou. E le laveaiga tatou i le aao E le oo faaloaloa. foi, e le oo foi i ai le umi o le E le aao o oo le i ai le Atua. aao o le Atua. Aisea? Amene. O le agasala le mafuaaga. Praise the Lord. Afai e te le o lagona le Atua, a o na i ai se agasala na e te ola ai, o le mafuaaga na e ala ai na e, a faapena, leaga e le o faafofoga le Atua i lau valaau. Ea, o i ina e fai pē ai le Atua. Ia, amene. O ai? E le faafofoga le Atua i le tatalo a le tagata agasala. A fai mai a valaau le tagata amiotonu, fai mai e liliu mai ona Fofoga. Fofoga. O ka le manaia. Praise God. E liuliu alo mai fofoga o le Atua. Pe a valaau le tagata amiotonu. Valaau le tagata amiotonu. Amene. O ai lea le faigofie. Na ona e me'i ese lava ma le agasala. A, e salamo. Ia. Me'i ese mai le agasala. Aapa mai le aao o le Atua. Ia. Faafofoga mai kaliga o le Atua. E le faigata i le Atua. Ah, le tago mai o le Atua e apo atu oe. Amene. Apo atu tatou. Ia. Ah, maia le mea lea ua e saunoa ai, Pastor. Ah, fai mai e le i faapuupuuina le aao o Ieova ia le ma faaola, e le tutuli foi ona taliga ia le ma faafofoga. Ae peitai. Ah, le mafuaaga la lea. Ah, a o le aao lava ia o le Atua, e le, e le, e le puupuu. Amen. Ah, e le tutuli. O le faafofoga a le Atua po o le faalogo mai a le Atua, e le tutuli, e le puupuu le aao, ae i ai le mafuaaga ua mafua ai. O lona uiga, e te soli loa le Tulafono. Ah. O lona uiga e te, e te, e te taalo loa i le upu. Ah. E te solia loa le upu a le Atua. Ia o le mea la lea e tupu ia tatou. E i ai le mea na e fai mai, fuaiupu la e lua. Ah. Ia. O le i gā le tautino ai le mea. Praise God. E ala ai ona le na puupuu le aao o le Atua. Ma tutuli foi le Atua. Ia, fuaiupu la e lua, Pastor. Ae peitai, o a outou amio leaga, leaga ua fai ia ma pupuni i le va i le va o outou ma lo outou Atua. O a outou agasala foi ua alo ai. Alo ai ona fofoga ia te outou, ua ia le faafofoga mai ai. Wow. Le manino lelei solo. Ua manino. Leai se faamasinoga e tasi tatou te faamasino ai le Atua. Ia, ma lana upu. Ma lana upu. Lea ua tau mai le mafuaaga e ala ai ona. Amen. Ah, Praise the Lord. Puupuu le aao o le Atua. Ia. Ma le mafuaaga e ala ai ona le faafofoga mai le Atua lea. Mafuaaga lea le fuaiupu e lua. Amene. O a outou amio leaga ua fai ma va Ia. pupuni. Ia. O outou tou ma lo ma lo outou Atua. O a outou O a outou agasala foi ua alo ai. Ua alo ai. Ona fofoga. Ona fofoga. Ia te outou po o tatou. Ah. ua ia le faafofoga mai ai. Le mafuaaga. Ia. Ah. Le mafuaaga, e le tupu fua, ah, Ia. mea vave. E le, e le nofonofo lava le Atua E le nofonofo fua le Atua fai fua ia upu ma tuu i totonu o le tusi. Ah, ah. E i ai le mafuaaga ua mafua ai. E i ai le mea na te faia le tatou va. Ia. Ma e le upu na. Ah. Faia le va, ua Le va. pupungi ai le va. A faapea o au le i, lea ou te ola i le agasala. Ia. E i ai la le mea lea ua pogitia le tatou Ua le va mafai ma la le ona Atua. alu le, le valaau taua. Ua le iloa mai tatou e le Atua. Leaga la ua pungi le va. Ua i le va. Ua le mafai foi la tatou le mea e tau o le va tapuia. Ah. Ua pupungi tatou e le amio leaga. Amene. Ma le agasala. Le mafuaaga ua kapugi ai. E kapugi ai le aao. Ae sa i ai le avanoa na fuli ai le Ia. valaau. Ah. Ma kapugi ai fofoga o le Atua. Praise God. Mafua mai, me muamua, le amio leaga, fai ma va. Ia. Ma a outou agasala, ua alo ai ona fofoga. Ia. Ua ai lea le matautia o le mea Samoa. Yes. Atonu te faapea mai, e, ua leva ona ta iloa, e, ua leva ona tatou iloa. Ia, ua leva ona tatou iloa. Amene. A lea toe faamanatu le po Yes. lenei e le polokalame. Yes. O le taimi o le filifiliga. Yes. Vaai le mea na e va ai tatou. O le a le mea? O le amio leaga. Praise God. Vaai le mea na e alo ai fofoga o le Atua. O le a le mea e alo ai fofoga o le Atua? O le agasala. Amene. Praise the Lord. O le mea o le aga ae sala. Ai le manaia tele pati le mea lea ua e oo i ai le saunoa, ah, lau, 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 lau saunoaga, ah. Le taua, ua, e, o lea ua, tusa, aua a e le iloa le vaega lea, e te fiu e te valaau, ua le oo le valaau. Aisea, o lea ua punitia le va. O lea ua pupungi. Ah. O lea ua punitia le va, ua le mafai, o le va lea sa maua ai le avanoa taua, e valaau ai. Ah, a o lea la fai mai ua faalogo mai. Ae peitai a outou amio leaga, ua fai ia ma, ma, ma pupuni. Ah, va. Ua fai ia ma pupuni i le va lea na saoloto ai le valaau taua. Ah, o lona uiga ua, ua pupuni e le Atua le. Ah, mafua i se a? Agasala. Ah. Tusa o le amio leaga lea i le va. Ia. Tatou ma le Atua. Ia. Ua le iloa mai la e le Atua tatou, le Ia. amio leaga. Ia. Atoa la ma le agasala le pito i lalo. Fai mai Yes. ua alo ai ona Fofoga. E le faapea e le iloa e le Atua oe. Yes. E iloa e le Atua. Ae alo ai fofoga o le Atua, Ia. e mafua mai, o le agasala. O le agasala. E le fia silasila le Atua ia au, pe afai ou te ola i le agasala. E le fia Amen. silasila. E alo fofoga o le Atua. Praise the Lord. A tau mai le silasila a le Atua ia te au e alo. Le a se eseesega ma oe foi lele ke lua fetaui loa ma se tagata o le tou aiga i le shopping centre, ke i au e alo. Aisea, Amene. ke musu ke faasaga i lou aiga. Praise God. Faiga le Atua. O a outou amio leaga ua fai Ma va. ma pupuni. Ma pupuni i le va. I le va. Ah. O le mea o le amio leaga e, e fai ai le tatou va. Amen. Fai le tatou va ma le Atua. Ma le agasala fai mai e alo ai ona fofoga. Praise God. Sole, ese le manaia o le upu. Amene. Faafetai le Atua i lau upu. Toe faamanatu mai Toe le upu. faamanatu ia makou. Yes, o le a Oe lea te te faafofoga mai. Amen. A o lea e kalakalanoa atu, Yes. faamanatu atu. Tatou o ese mai le amio leaga. Leaga e, e, e va ai tatou ma le Atua. Praise the Tatou o Lord. ese mai le agasala, aisea, Praise the Lord. e alo ai fofoga o le Atua ia tatou. Amene. A faapea la e te agasala ae ke tatalo, malie lou finagalo, e maumau Praise taimi the o le Lord. tatalo. Yes. A kou ke faapea mai, a, le mea la e fai mai e maumau le taimi. Pe afai o lea ke ola i le agasala, ae tatalo, a lea ke faafofoga mai, o a outou agasala, e alo ai ona fofoga. Ia. Amene. O a outou amio leaga, fai mai, ua fai ma pupungi i le I le va. va. Tatou ma lo tatou Atua. Atua. Afai la e fai se pupungi. Ke le iloa le mea la e kala atu o le pupungi. Amene. Aisea? Leaga la e ua, ua pupungi tia e le pupungi. Pei lava mo le koniseki foi lea fai Samoa i aso ia. Koso le pupungi. Ke fiu e fia autilo po o le a le mea la e la i tua atu o le pupungi. Seiloga e toe koso ese le pupungi. Ia na faaaliali mai lea o le pulinisese ma le a, ma le tupu la e la mai i luma. A lau valaau fitafita. Ah. Fitafita faavave mai nei o luma. Faavave mai ai. Mea ia sa makou fiafia i Samoa i aso ia i makou tupulaga i o kou seki. Praise God. Faasolo atu i lea nuu, a o aso ia li pasta e. Ia. Kau loa le koneseki o le a kalagafa atu o ka fiafia. Aua foi la maua ai saka mea lelei e ai. A la kunu ai le moa ka o ai se size 2. Ua kiga le mativa. E kaunuu loa malo. Oi. Se pei au milionia. Ae kumu lava luma o le laulau i le kalaga o le kālā e tasi. Kala kaisenge. Kala kaisenge, o le alu faafia i luma, a o senge mea la e alu ai. Ae uma ifo le po atoa e fai ai, e fai mai, ia o le aofa'i o le tatou faamoemoe, 50 tālā. A ua alu le po kiga ai le koneseki. Le olaga ma le soifuaga. Ioe. Pati. Ia ae fai agasala ia nei mea. Ia nei mea o la e taua ma le Tusi Paia. Taimi o le pogisa. Ioe. Aua foi o le tele lava o koneseki e uma atu ua avavaga ai tele o le koneseki. Ua uu atu lava e le isi le lima o le isi ma o atu le lima ma o atu. Ae fai agasala nei mea la e faafofoga mai le Atua. Kua fai leaga aka ko mea to lea. Amio valea, amio leaga. A lea ka lea Ola le agasala. A lea ua fai kau nge kusi. Ua fai lea ma pupuni i le va. Fai ma pupuni i le va. Le amio leaga. Loiga o mea uma ia kako fai. Tele o kākou. Sorry. E kau ke ola amio leaga. Kua makaukia sorry. Ae, e toaaga i le lotu. Amen. Ae amio leaga. Praise the Lord. Ola i le agasala. Yes. Fai mai e alo ai ona fofoga. Ah. Ia. E alo ai fofoga o le Atua. Ae ola le agasala. Yes. E alo fofoga o le Atua iā oe. So o sau mea la e fai i le taimi nei. A la e te agasala. Malie lou loto. E alo fofoga o le Atua iā oe. E oo foi iā au. A ua ola le agasala, e alo fofoga o le Atua ia te au. Pe afai e fai sau, sau tatalo a la e ou te agasala. E tāua la lou faamaualalo. Ia. Salamo. Praise God. E tāua le Salamo. Tāua le Salamo. Aisea? O le kalaʻiga na na alu Ioane e fai. Kalaʻi e Ioane le papatisoga ma le Salamo. Ma le Salamo. Faamagaloina o agasala. Amene. Ae fai mai Ioane, e i ai le mulimuli mai, e sili atu o ia. O ai le faasakakau i ai? Iesu. Amene. Praise God. Manatua foi e ono masina e matua ai Ioane iā Iesu. Kaulia le perofetaga lea na ave ia Sakaria ma Elisapeta. A. O le ono masina o Elisapeta ae faatoa amata i ina ona Tuputupu Ioane. A. Ua ono masina o le tō a Elisapeta, ae faatoa amata ona tō ia Maria. E ono la masina le lava. Iesu o ia Ioane la na sau, kalaʻi le papatisoga ma le salamo o le faamagaloina o agasala. Ioane lea na sau fai mai i ngā keukeu ia le ala o le Alii. Ia. Oka se galuega a Ioane. E le tele agi ana lauga alii pastor. E lauga a le Papakieso. Ia. Salamo. Papakieso. Salamo. Papakieso. Salamo. Ae sau foi Iesu i lona taimi, i lana misioga. Ia. O lana upu foi na fai i ona soo, o e kalaʻi le Salamo. Ma kalaʻi tagata, ua latalata mai le Malo o le lagi. Vaai. Lea la tou te i ai i le vaitau lenei ma le vaitaimi nei tatou te i ai. Amen. O le kalaʻiga lea e alu o le talalelei, e kalaʻi atu le talalelei, Salamo alu ese mai le agasala. Salamo. Amen. Alu ese ma le agasala. Liliu mai i le Atua. Amen. Ua lakalaka mai le Malo o le Alii. O lakalaka mai Iesu. Amen. Ia atonu e pei se tala faafagogo i tagata e toe sau o Iesu. Fai mai foi nisi tagata, pepelo ngā mea. Amene. E le toe sau Iesu. Pule a oe po o au tala e fai. Ia. Ae ma ke faapea atu ia te oe. O e faafofoga mai. E faamaoni le upu a le Atua. Amen. O Iesu aga fai mai, ou te alu, ou te toe sau. E toe sau lava la Iesu e tusa ma lana upu. Ia. Aisea? Leaga o polomisi a le Atua e le pepelo. E pepelo tatou polomisi. E alu alu tatou polomisi pepelo. Faifai tatou mea i lalo nei pepelo. Ia. Ah. Tele taimi tatou te tala pepelo ai i le Atua. Praise God. A o le Atua la, e leai se pepelo i lona fofoga. Lea foi la e fetalai mai le Atua i le upu lea, mai e le i faapuupuuina le aao o Ieova ia le ma faaola. E le i tutuli foi i ona taliga, ia le ma faafofoga. Praise God. E le tutuli le Atua. Ae tasi lava le mea e tutuli ai le Atua, le agasala. Leaga e faafofoga le amataga, o le agasala e kigaina ai tagata. Tagata. Ia fia tagata ua kigaina le agasala. Leai se filemu. Oh. Tagata la le falepuipui, o le agasala. Yes. Praise God. Le mea ua ala ai alu i le falepuipui le tagata. Ua soli le Tulafono, ua ola i le agasala. Amen. O le agasala le solitulafono. Afai e ke nofo foi i le Malo lenei tatou te i ai o Niu Sila, ae ke soli Tulafono, na foi e ke agasala i le soliga o Tulafono o le Malo. Amene. Ki ngā agai loa e leai sou laisene, a o lau kamikami i taavale, pei a oe o le master foi lele. Ae leai se laisene. Amen. O le agasala lau mea nga e fai. O le a le uiga o lau tala, o le agasala. Ae ke solia le Tulafono o le a? O le leai o sou laisene. Amene. Ah, ae a oge i le Aso Sa tatou o i le lotu. Ah, pei ia o le tagata foi lele e le, ah, e le solikula. Se faaeteete le solitulafono i luga o le Tulafono a le Malo. Kasi le mea e iloa ai tatou o tagata faaolaina. Amen. Ah, tatou te tausia foi Tulafono o le laueleele. Ia. E le faapea e manao e o i le lagi ae solitulafono o le laueleele. Leai. Tau a tatou ola uma i mea uma ia manuia le tatou ola, o tatou nonofo i lalo nei. Ah. Ia. E fai mai le tala a le Tusi Paia, aua le gaoi, aua le gaoi. Gaoi. A o isi tagata e ola mai a o gaoi la e gaoi. Se faamolemole se gae, su gae, se se i alofa ia. Ala e loku. Ae loku. Ua lava ia lena. Amen. Pe a malia ia lou loko. Alu ese mai le agasala o le gaoi, e tauvalea iā oe. Praise God. E ke oo ai mo le falepuipui, e ke oo ai i le faamaasiasia o oe, talu ai o le a? E le mafai ona tuu lena mea iā oe. Se faamolemole. Faamama lou mafaufau ma lena mea. Faamama. Amen. Ola mama, ola manuia. Praise God. Le isi tagata e fiafia tele e fai le toalua, a o le, a o le fia fai ava solo i ava isi. Ola mulilua. Amen. Se alu ese mai lena mea o le agasala le mea lena. O le agasala. Amen. Mulilua ma le faitaaga. Amene. Ke manao ia master oe e leai e le iloa ai sou lelei e iloa ai lou faavalevalea. Amene. Kulou Samoa le, faa, le faafofoga mai Samoa. Amen. So o se tagata e ola faapena, le lau fai atu ia ki oe, e le tautaua ai oe i lena mea, e iloa ai lou valea. Amen. Praise the Lord. Le a le valea, na ke soli Tulafono. Leaga o le tala a le Tusi Paia, aua le mulilua. Aua le fasioti tagata. Aua le molimau pepelo, o le isi faamoemoe le lelei o aga pepelo e fai ai aga mea. Sole. Praise God. Se vaai le upu o le Atua po o a mea na e fai mai ai le upu o le Atua e aua le faia. Afai ua aua mai le Atua, o ai se isi aua e sili atu le aua a le Atua? Amen. Afai fai mai le Atua aua, lona uiga, ku. Aua le toe faia. Aua le toe faia. A o le mea lea i tatou. Yeah. Toe le faamoemoe le isi tagata i ana upu. Amen. Yeah. E lelei ana upu e talanoa ai, e tele ana, ana upu. Faamoemoe le isi tagata i le poto o lona mafaufau, e tavio ai mea ma faasese solo ai mea. Yeah. Ah. Praise God. Ae uma ifoga o le iuga o le a? Pui. Falepuipui. Aua foi e ke fiu ae ke sola. Ah. Amene. Sao ai loa le tala a le isi toeaina. E ke fiu ae ke sola. Ah. E sola le kululoiga e amio leaga. Ke fiu ae ke sola. Kulikuli loa a oe si au amioga. Leaga o tatou o le atunuu toaga i le lotu. Samoa o le atunuu pele. O le apoapoaiga ma le auganiga a le polokalame, o le taimi o le filifiliga, filifili lelei. Amen. Leaga o lau filifiliga e te ola ai. O lau filifiliga foi e te oti ai. Amene. A e manao e te fia alu i le lagi, filifili le manuia e te alu ai i le lagi. Amen. O tatou e fia o i le lagi ae le fia lolotu. Amene. E fia o i le lagi ae amio leaga. E fia o i le lagi ae le tuua le agasala. Ia. E fiafia e olaola ia. La e fai atu lava, la e sao, na faifai, e malie lou loto. E i ai lava le aso e te gase ai. Amene. Praise the Lord. A fai anga e fai atu i au mea ngā sao, e iai a le taimi e maua ai oe. Amene. Ae maua a oe i lou makaga. Praise God. E maua a oe i lou tauvalea. Ia. E maua a oe i lou masiasi. Aisea? Leaga fai mai le Tusi Paia, o le agasala, e tigaina ai tagata. Amen. Ngā la e ke ola lelei ia ma lou mafaufau, e uma le olaga o e ola leai. Praise God. E iai taimi e te tigaina ai. O le a lau fua e lou agasala, agasala, lou pepelo, lou pepelo, lou faaofiufi, faaofiufi, lou suia o polokalame ma mea, a, tele o mea e te faasesea. O ai a kua i ai? E kua iā oe. Amen. E kua iā oe. Praise God. Ioe. Lea la e augani atu le polokalame, leaga lea tatou te talanoa i le mea lea. Lea e fai mai le Tusi Paia, o le agasala e tigaina ai tagata. Ia. Nga e tigaga e lagona lou tigaina i le mea nga e te faia. A la e faamalolo lava lou mafaufau, faamalolo lava lou tagata. Malie lou loto. E i ai le faasala a le Atua. Amene. E i ai le taui a le Atua. Amen. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o le mea e te lulu, saugi e selesele. O le lagi, e le taalo ai se isi. Ke le eva e va faapea ke ua eva e va e alu i le lagi, leai. So mae le au soe ma le au faafofoga i le po lenei. Ke le tafao tafao a e masau atu e alu i le lagi, leai. Amen. E tatau ona fai sau galuega. Amen. E tatau ona e liliu ia Iesu, talia e fai ma, fai ma faaola i lou loto. Faamaoni ai, ae alu ai lea i le lagi. Leaga e i ai le aso e te oti ai, o le, e i ai foi le aso ma te feoti ai. Ah. A o le taaloalo o le isi, pei o le taaloalo o le tagata e le oti. Praise the Lord. Hey! Sao ai ia le isi loomatua Samoa, hey! Se, pei lava lau eva o le eva a le tagata le oti. E te oti. Ou te oti foi. Amen. E le faapea lea ou te fai atu ou te musu ou te oti. Leai, a, ia a musu o le manuia le mea. Praise God. Le o le tala a le Tusi Paia, o le oti o le manuia. A o le isi a faalogologo atu la oo atu le oti, fai mai oi le Atua e, ou te le fia oti. A ia le le fia oti o le manuia. Amene. O tagata malamalama ma tagata o le Atua. Ae, ave atu la sau fiafia. Ia. Aisea, o le manuia. Amen. Leaga e tau e tatou le oti o le malaia. Leai, e le o se malaia. O le manuia. Ah. O le manuia fai mai ea, o lou oti, o lou manuia, o lou ola ua iā Keriso. Ua iā Keriso. Pe a fai o Salamo. Pe a faapea ua alu ese mai le agasala. Amen. Ae a faapea la e le o, o alu ese mai le agasala, a e oti la. Ia. Talofa e. E ese le mea alu i ai. Talofa e. Praise the Lord. Ae alu atu loa lea e faapea, sorry. Sao lava toeaiina ia na ou faalogologo i le Leitio Samoa. E i ai le mea e tau o se oti. Leaga o tatou i le taimi lenei, a tatou feoti, ai te le alu i le lagi, te alu i Seoli. Seoli. Amene. Pe afai e te oti, ke le o maua Iesu, ke le o faamaoni ia Iesu. Amen. Ae oti la i ke le o maua, i ke alu i Seoli. Praise God. Atonu la e te faapea mai, aisea mea ua, e te alu i Seoli e tusa ma lou le alofa i le Atua ma lou le talia o le, o le Alii o Iesu. Ah. Ke alu la i Seoli, e faatali le taimi o le faamasinoga a le Atua. Praise the Lord. Ae a faapea e te oti la e te i le Alii pei o le tala a le Tusi o Faaaliga, amuia e oti, oti oi le Alii. Auā ua latou malōlō mai a latou galuega tiga. Amen. Ioe. A oti la le tagata la i le Alii, e alu i le parataiso, faatali lea, le aso faamasino. Amen. E alu e faatalitali ai i ina. E lua nofoaga faatalitali. O Seoli ma le parataiso. Amen. Ioe. Lea la tatou te feola. Tatou te feola, a i ai lava le aso e a, valaau mai ai le Atua iā tatou. A o tatou feola la, tatou o ese mai le agasala. Tatou o ese mai le amio leaga lea e fai mai, e le i faapuupuuina le aao o le Atua, ia le ma faaola. E le tutuli foi ona taliga, ia le ma faafofoga. Ae sau le fuaiupu e lua, a. Ia, ae peitai. Peitai. O a outou amio leaga. O a outou amio leaga. Ua fai ia ma pupuni. Fai ma pupuni i le va o outou. Ma lo outou Atua. Ma lo tatou Atua. O a outou agasala foi. Ua alo. Ua alo ai ona fofoga ia te outou. Outou. Ua ia le faafofoga. Ua ia le faafofoga. Vaai la Samoa i le matautia o le mea. Alo le faafofoga a le Atua. Pe a alu atu le tagata agasala. faapuupuuina le aao o le Atua. Ia. I le tagata amio leaga laga la ua i ai le pa i le va. Ua pupugi le mea. O le faigata la o le mea. Ia. O lou valaau atu, o la e pupugi. Ua le lagona. Ua le, ua le au le ua le iloa. Pupugi. Amen. Ua le, ua le faafofoga mai, alo fofoga. Faigata la, o le fai atu a tatou lotu. A la e u mai le kua o le Atua. A la e fai mai e, ea, ua alo ai ona fofoga. A, ma mo le fiu e valaau, a la e, e u mai le kua o le Atua, e alo fofoga o le Atua, le valaau a le tagata. Agasala. Amen. A lea la a tatou o ese mai le agasala. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o le manaia ia o le mau lea, Pastor. Ia. Tou faitau atua. Ia. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tali atu Iesu ia te i latou e monimoni o te fai atu ia te outou. Amen. O se faia le agasala, o le pologa lea i le agasala. Faafofoga, Ioane e 8 o lona fuaiupu e 34. O se faia le agasala, o le pologa. O le pologa. Amen. E fo koe talanoa mai Ioane, faamalamalama mai e Ioane. O le faia le agasala, o le pologa. O le pologa. Ai ke lagona a le pologa o le mea e ka'u o le agasala. E sao lava la le, le autu o le paragraph. Yeah. O le agasala e tigaina ai le. Tigaina. Faapea se leai se saolotoga e saoloto ai. A vai aku aka se valivali mai pe ia e le se kaka tigaina. Amen. Ae le iloa la, la oki le tigaina i le agasala. Praise God. Ioe. Ae manaia o le, o le, o le mataupu lenei po. Ia. Ah, toe faamanatu. Ah, o le faamanatu. Ah, ua uma na faasaoloto tatou. Ua uma. Sau Iesu. Ia. Ave kākou luga o le satauro. Alu Iesu le tuugamau. Toe tu Iesu. Fai mai le tala a Iesu. Fai mo oukou. Ia. Ua uma ona sasae le ie puipui o le malumalu. Sa pupugi, sa i ai le ie sa pupugi ai le kākou va ma le Atua. Na sasae la Iesu i lona maliu. Ia, amene. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia o le Tusi a Roma, fai mai o lona toto foi. Ua kākou lelei ai ma ia. Roma e 5. Amene. Oka le manaia. Praise the Lord. Le maliu lea o Iesu. Na maua le kākou leleiga le va ma le Atua. Ina ua sau Iesu. A le mea la matautia, o lea ua maliu Iesu, a lea kau ke agasala. La e fai ia. La e fai fai ia. Praise God. A manaia foi o lenei po, Pastor. Ia. Le agalelei mai o le Atua e tusa ma lana upu le toe faamanatu mai mo tatou. Faamanatu mai. Lona uiga Samoa, o le, vai takou, o le alofa lea o le Atua. Alofa. E le o mavae, e le o uma le alofa tunoa. O lo o tatou o i ai pea i le alofa tunoa. Amene. O le Atua. Yes. Pei ona tautala le tusi foi lea a Roma 12, ou te aioi atu ia te outou ona o le alofa tunoa. Ona o le alofa mutimutī vale o le Atua. Ma o le mea lea, a i outou tuuina atu outou tino, I le Atua. I le Atua, fai mai o le taulaga ola e paia ma malie Amen. i ona luma. Praise the Lord. Tatou faalogologo i le agalelei. O ma fai mai fuaiupu e le fai fuaiupu le lua, ae peitai o a outou, lea ua tau mai i le mafuaaga, lea ua fai mai ai, e le faapuupuuina le aao. Lea ua toe faamanatu mai e le upu a le Atua le aao o le Atua, faatasi foi ma fofoga po o taliga o le Atua, e le tutuli. A o le mafuaaga lea ua toe faamanatu mai mo tatou Samoa i lenei po, a o le i uma le tatou polokalame i lenei afiafi, a lea ua tatou faalogo mai, i le mafuaaga. Afai la o lea tatou te faalogologo faatasi i lenei po, o lona uiga ae afai o la tatou te iloa o la tatou te leaga i mea ia, la tatou te faia nei mea uma e talanoa mai ai le Tusi Paia, leai se isi o tatou e alo i se ata o se laau i lenei mea. O lona uiga, o la la e le o mafai ona tofulu tatou. Aisea? Leaga lea fai mai, ua fai lea ma pupuni i le va. Le va. O au, ma oe ma tatou, ma lo tatou Atua. O lona uiga la, e magaomia le po lenei. E magaomia i le po lenei pe afai o ngā ke faalogologo mai. Tusa foi ma le talanoa atu ma le tatou foi faalogologo i le, i le, i le tufa mai a le Agaga Paia o le Atua. E tatou te magaomia la le va lea, ia mafai ona toe, toe matala. Ia, ia aveese le pupugi. Aveese. Ia aua nei puni ia oo le. Ia, aua nei punikia tatou le va ma le Atua. Ia, praise God. Ae a tatou, a tatou tatalo foi ia, ia faafofoga mai. Ia liuliu mai ona fofoga. Aua nei alo. Aua nei alo. Aua nei alo. Amene. O le mea sili na faigata. Praise God. Pe a fai aku, ae alo fofoga o le Atua. Yes. A fai aku, a la i ai le va la e pupuni. Ia. Lona uiga lea e fai atu lava tatou mea gata mai lava i le a, leaga lea e pupuni le va. Amene. O la e toso le pupuni. O le a le mea e manaomia? Aveese le pupuni. Praise the Lord. Kilia ese le pupuni. Ia. Ae fai atu lava tatou mea fulū lava. Saoloto lau valaau. Saoloto le valaau. Mai ava le tama. Aua le valaau, valaau le pologa. Ia. Valaau le pologa, valaau le valaau le tagata ua faasaolotoina. Faasaoloto. Faamamaina. Praise God. Valaau, valaau sao lava i le Alii. Amene. Alu atu lava le valaau, faafofoga mai le Atua, tali mai. A i ai ni mea ua e fiu e ole, fiu e valaau e le o tali le Atua. Yes. O le mea lena na e poloka ai. Amene. Le amioleaga ma le agasala. Yes. Tele matuaiga agasala. E uma le po nei o tatou laulaua mea e tau o agasala. Ia, amene. Praise God. Ioe. Ma ele, amene. Ia, ia saunoa. Ma ele a foi le, le tusi foi e Ioane lo mataupu e 9. A le fuaiupu e 31 gae. Tala foi lea le tagata lea na faamalolo Iesu le tauaso. Le na ua, ua, foi la ua malolo ae le talitonu tagata fai mai silisili solo le tauaso po o ai na, po o ai na faia le galuega o le, fa, o le faamaloloina o le tauaso. Le tala la le tautala i le tauaso, fai mai le tauaso, ae peitai, e le faafofoga le Atua i le tagata o le fai le agasala. Ae fai mai le tala a le tauaso, ae peitai, a mata'u se tasi i le Atua. Ia, a mata'u. Ma faia e ia o lona finagalo, o le finagalo lea o le Atua, fai mai lea o le, o le, o le, o le tala a le, a le tauaso. Manaia ia solo le tala, a, pe, ma faia lona finagalo mai, ona faafofoga mai lea o ia. A, vaai, ona faafofoga mai, ae peitai, a mata'u se tasi, a, i le Atua, ma faia lona finagalo, ona faafofoga mai lea o le Atua i le valaau a taua. Lea la ua tatou faalogologo i le po lenei, a, o lena e i ai le mea lena pe afai o lena e te silafia, o lea foi ou te iloa e au ia, o lo o i ai le, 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 o lo o i ai le va ua, a, Le pupuni. Ua pupuni, o lo o i ai le mea lea ua, ua pupuni ai le va. A o le va lea sa saoloto ai lau, a, Saoloko lau tapuaiga, a, saoloko lau viiga, saoloko mea uma e te faia, lau tatalo e saoloko, o lau valaau, so o se mea e te faia sa, sa saoloto. A, a o lea ua tatou faitau ma, ma faamanatu mai e le upu, afai la e i ai se vaega o le, o le, o le, o le, o le upu a le Atua lenei po o lea tatou te iloa tatou te faaletonu ai, a, o le taimi la lea, Aveese le mea la, pupuni. A. E te logofie lava i lau tapuaiga o la e kilia oe e le o i ai se agasala. Te logofie foi i le taimi e te tapuai ai. Amene. O la e i ai se agasala iā oe. Ke iloa lelei. Yes. E te iloa lelei. Leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, e molimau mai lona agaga i o tatou agaga, o fanau tatou a le Atua. A le Atua. Manatua foi la le tusi a Ioane Aposetolo. Praise God. Fai mai o le mea lenei e iloa ai fanau a le Atua ma fanau a le tiapolo. Ia. Mai o le faia le agasala ma le tiapolo. Malie la lau loto, a faapea la e te ola i le agasala, e le o taua oe o se fanau a le Atua. Ia. Seiloga e te oso ese mai le mea na, faamamaina oe, ka'u fanau lea o le Atua iā oe. Tusi a Ioane. Praise the Lord. A e fia iloa, alu e faitau le tusi a Ioane Aposetolo. Muamua, lua, tolu. Amene. Ia. Alu e faitau, na talanoa mai le Tusi Paia. Praise God. O le mea lea e iloa ai fanau a le Atua ma fanau a le tiapolo. Mai o le faia le agasala mai le tiapolo. Le faia le amiotonu mai le Atua i latou. Amene. E le faigata lana iloa. E te iloa lelei lau tapuaiga. Praise God. A e tapuai i le Aso Sa, e te lagona i totonu o lou loto. Ia. Le fesootai mai o le agaga o le Atua ia te oe. Lua mafuka maia. Ona e faia lea o se tapuaiga e fiafia i ai le Atua. Amene. Manatua fai mai le tala a le Tusi Paia. O lo o saili le Tama i e tapuai ia te ia i le agaga atoa ma le faamaoni. O le fesili, o fea e te maua ai le mea e tau o le tapuaiga faamaoni? E te maua i le faamamaina o oe, faapaiaina o oe, faataeleina oe, faafouina oe. O mea uma lava e ola ai le tagata o le Atua, na e tapuai lea. Amen. Faamaoni lau tapuaiga. Praise the Lord. Ke vaai la e tapuai, e ke lagona lelei le koneki mai o le agaga o le Atua iā oe. Amene. Ke lagona. Praise E faigata ia na e lagona tala ia e fai atu. Ia. Pe afai e te le i oo i ai. Amene. Ae a e manao i ai, e mafai ona e oo i ai. Pe afai e te salamo. Ia. Faatoese i le Atua. Amene. Faamamaina au agasala. Praise the Lord. Faamamaina au amioleaga. Ia. Ona oo lea i le taimi e te tapuai ai. Ia. Ua e lagona se mea o se tapuaiga e te faalogo atu. Saoloto. Ua nuti lou loto. Yes. Tapuaiga mai le loto nuti momoia. Fiafia i ai le Atua. O le taulaga lea. Ah. Taulaga i le Atua. O le loto. Ioe. Ua nuti. O le loto ua nuti momoia. Amen. Ae vaai ai tagata o le Atua agaga i ai. Praise God. Pe a tapuai. E iloa lelei. Amene. Vaai tapuaiga a Paala ma tapuaiga lea na fai e Elia i le faiga taulaga. Lea e taua ai Elia o le taulaga afi. Amene. O le perofeta afi. Praise the Lord. Na tapuai Paala, fai atu Elia, valaau la le tou Atua, aua ne i avea i ai se afi. Amene. Ae valaau le tou Atua e aumai sao lava se afi mai le tou Atua. Amen. Ai la outou i ai mo le tapuaiga agasala. Praise God. Le a le mea e iloa ai agasala? Fiu e valaau ia Ala. Ua le kali mai. E le kali. Fai mai le latou tala, e po o moe ea Ala. Po o moe ea le matou Atua. Amen. Oo i le afiafi. Po eleele. O valaau. Ua vaivai. Fai mai na iu anga latou faaleaga latou tino. Aisea? Amen. Ua kiga. Aisea? E le o faafofoga mai lo latou Atua. Aisea? Amen. Leaga e pepelo le Atua lea e tapuai ai. Amene. E le o se Atua moni. Praise God. Ae a le taimi na valaau ai le tagata o le Atua o Elia? Fea se taulaga ua sauni le taulaga e fai, ae fai mai le tala a le perofeta, lau mai ni vai. Amen. Fui le fatafaitaulaga. Praise God. E sauni le, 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 le taulaga manatua le taulaga e fai i le afi. E susugu le fatafaitaulaga. Ae fai mai le tagata o le Atua, lau mai ni vai. Amen. Fai mai ua fui, fui, fui le faka. Me ua kafe le vai i autafa o le mea la i ai le faka. Aisea? Ua fui vai, fui vai, fui vai e tagata ma, na faatasi ma Elia. Amene. Uma loa ona fui vai fai mai loa Elia, le Atua. O le aso lenei e iloa ai. Le Atua moni. Le Atua moni. O oe o le Atua faamaoni. Yes. Ke aumai le afi le aso lenei. Amen. Faamu le taulaga lea. Amene. Se i talitonu tagata le talitonu. Yeah. Praise God. E le i asa le valaau a le tagata o le Atua. Le tagata faamamaina. Amen. Le tagata ua faamagaloina Praise God. ana agasala. Nga, nga valaau a le lea mai le afi mai le lagi. Amene. Mu le taulaga. Ah, e le matautia o le ngā mea. Praise Aisea? Le valaau a le tagata ua faamamaina Praise God. mai le agasala. Ia, Pastor, o Ia. le ka taimi. Amen. Ua aku lau susuga e faauma le ka polokalame. Praise God. Ou te lagona e nei afiafi, Ia Pastor. le alii. O lo o i ai foi le tagata o la e faalogologo mai lenei po. Amene. Ah. Ae e manaia o lea o le a fai le tatou tatalo Praise the Lord. faaolataga i lenei afiafi. Hallelujah. Ah, Samoa, ia o fea lava le vaega o le lalolagi o e maimoa mai ma e faafofoga mai i le Thank you, polokalame i Jesus. lenei po. Ah, e leai se isi o tatou e lafi i se ata o se laau. Ah, tatou faalogologo i le mafuaaga ua mafua ai ona faapuupuu le aao o Ieova. Ah, a o le aao o le Atua fai mai o ia o le Atua o ananafi ma le aso, ah, o lo o soifua, o lo o ola. Ah, e le puupuu. Ae ona pau lava lea o le auala ua faapuupuuina ai ma le oo atu le, le aao a le Alii i le faamalologa, ah, i lou soifua ma lou foi ola. Ah, pau foi lea o le auala ua le faafofoga ai le Atua i lau valaau, pe afai o lena e a, o na e te faia le agasala. Ah, lea ta te faia le amio leaga. Pei ona ou fai atu, o le a le mea e tau o le agasala? O le agasala, so o se amio le tonu. Ah, Amen. So o se amio le tonu. O le a le amio le tonu? O le a se amio, se, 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 se a foi se amio le tonu? O na e te faia, o lea foi ou te faia, a lea e magalo tāua le toto o Iesu. A, e manaomia lou tapuai ma le saoloto pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga. A, o lo o saili mai le Atua i le tagata o la e tapuai. E le gata i le tagata tapuai, a o le tagata o la e tapuai atu ia te ia i le agaga ma le faamaoni. O lea la fai le tatou tatalo. Ou te manao foi la i le po nei, afai o e faafofoga mai, Lea la ua faia le tatalo mo tatou i le po lenei, faataitai mai la i upu o le tatalo i lenei po o le a faia mo i tatou. Iesu, faafetai. Ua ou faalogo i lau upu i lenei po. Faafetai Iesu, ua ou iloa o oe lava ou te saoloto ai. I le po lenei faamagalo mai, e i ai mea o lo o ou faia e le o tusa ma lou finagalo. Faamagalo au Iesu, ua ou faalogo i lau upu. Lau tatalo, agalelei mai oe Iesu i lou loto i le po lenei. Afio mai oe te nofo tupu i lou loto. Faamagalo au, faamagalo au agasala ma mea leaga uma na ou faia. Ua ou iloa i le po lenei, ua ou taliaina oe, ua e faamagaloina au agasala. Viia oe Iesu i lenei po. Amene. Le Atua, foi atu ia te oe lou viiga. Uma foi le galuega a le tagata, matou te faapea atu lava o i matou a ia o auauna le aoga. Faamanuia le atunuu lenei po, faafetai foi lou matutua. O ai foi na tatalo faatasi ma i maua i lenei po, le Atua o lau tatalo, agalelei faamanuia. Na tatalo le Alii i lenei afiafi, agalelei foi i tofaga o le atunuu i lenei po, momoli atu foi ma taitai atu le ola ma le soifua i le aso a taeao pe a tusa ma lou finagalo maua le aso fou, o le viiga foi atu ia te oe. Faamanuia lenei leitio, manuia foi le uso ia Sau lenei po matou mafuta, foi atu ia te oe lou viiga Iesu, ona o lou suafa ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, Samoa, o le tatou polokalame lena lenei po. Manatu e talitonu ua fai le upu a le Atua ma faamanuiaga i outou finagalo, ia aemaise foi maua. Manuia foi le Atua le sponsor polokalame, aemaise foi si o matou tama taitai, si o matou tina, ia o lo o i Samoa, aemaise foi si o matou tama toeaina o le pulega, ia ma toeaiina uma pulega taitasi ma faletua ma faifeau ma faletua, ia faamanuia. Manuia tele tofaga o lenei po Samoa. Alofa atu ona o le suafa o Iesu, tofa ia ma ia faasoifua. Ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou mae, Le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O le siufofoga matagofie lena, ia, o le susuga ia Peter Crichton, ia, ma le tatou pese lena ua taualuga atu ai le tatou polokalame, ia, ma le tautua foi ana auauna faafeagaiga, Pastor Ropati Utumapu, le gata foi lea Pastor Tavita Levuka, ia, ma le tatou polokalame pei ona i ai lenei vaega o le afiafi, ia, o le taimi o le filifiliga. Ia, ua maua se faasiligamalosi faaleagaga mo tatou, faapena ona tatou auauna atu ai le Atua i lenei afiafi, ia, e ala lea, ia, i lana upu faauiina, ia pei ona tauala mai ana auauna faafeagaiga. Ia, o le upu a le Atua, o le upu a le Atua, a, faapena ona faamalosia ai o tatou tagata, ia, i le ola faaleagaga, ina ia mafai ona tatou taunuu le tatou taufetuliga i le tini, ia pei ona i ai ia lenei soifuaga ma lenei olaga o lo o tatou soifua ma ola ai. O le faafetai i ana auauna faafeagaiga pei ona tauala mai ai le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi. Ia, le gata foi lea o le faaavanoaina o le taimi, ia, aua lava foi le fesoasoani mo le tatou atunuu, ia, e ala i le upu o le Atua. E tele ia o polokalame a le tatou leitio nei. So o se ituaiga polokalame e te maua i luga o le tautua a le Radio Samoa. Polokalame o le soifua maloloina, te maua i luga o le tatou, o tatou tautua. Polokalame Tulafono, te maua i le tatou tautua. Ah, polokalame faamalamalama ai le faatauina o sou fale, maua foi i luga o le tatou tautua. O ni oloa e te fia maua e fesoasoani i le taugata o le soifuaga nei, ke maua i luga o le tatou tautua. Ah. Ia, ma le tele o ituaiga polokalame, ah, o polokalame e faufautua ma faamanatu i lou aiga, e maua foi i luga o le tatou polokalame. Ia, le gata i ia i tatou matutua, e i ai foi le polokalame a tamaiti. Ah. Ia, o le itu faaleagaga, e te faafofoga mai lava i le aso Gafua seia paia le aso Faraile, e maua foi ia polokalame faaleagaga i luga o le tatou tautua. O lona uiga, e sui fifiloi le auaunaga ma le tautua a le Radio Samoa. Ioe, e le gata la i talanoaga o mea o lo o tutupu i le soifuaga ma le olaga nei, ia, ae le mafai ona tuua ai le talanoa i le itu faaleagaga e fesoasoani mo tatou. Pei loa na i ai le tautua a na auauna faafeagaiga, Pastor Ropati, ia le gata foi lea o Pastor Tavita, ia ma le tatou polokalame ua faaigoaina o le taimi o le filifiliga. Sina suiga laitiiti lena o le tatou polokalame. Aua o le tatou polokalame lena, e mafai ona e faafofoga mai ai i le ta o le 9, ia i po Aso Lulu o vaiaso taitasi. Ia talu ai e le o mafai ona faataunuuina nisi a tatou polokalame le ala lena, ia see laitiiti mea ai i luma le tatou polokalame ina ia lava foi se taimi e fai ai se malologa a na auauna, ia aua ia fuafuaga ma feau pei ona masani ai i le i le aso e sosoo ai. Pei la ona nai suiga laiti na o le tatou polokalame, ia pei ona i ai lenei aso Lulu. Ia, manaia foi la le taimi lena e alu atu le tatou polokalame lena, ona e te te alaala ma e a ia ma e faafofoga mai i le tatou leitio nei, ia aua tatou polokalame pei ona i ai. Faafetai faapitoa ina ia tatou o ma paaga. Ia, le mafuta mai luga o le Facebook page a le Radio Samoa, le gata foi lea, ia o le tatou YouTube channel, ia pei ona i ai a tatou polokalame, ia masani ai o vaiaso taitasi. Ia, agalelei le Atua ia te outou, faapena foi ona agalelei le Atua i malologa, le gata foi lea fuafuaga ma polokalame faagasolo, ia o lenei foi vaiaso. Ua tatou i ai le vaiaso, ia lamalama faaiu foi ia lenei vaiaso e viia ai le Atua. Ia, o a fuafuaga o faapena ona loloma mo le faaiuga o lenei vaiaso, ia faataunuuina le fiafia ma le manuia, ia pei ona i ai le tatou polokalame. Lea ua vaai atu i le tatou taimi, 22 minute le totoe ona ta loa lea o le itula e 10, a ta la le 10, ia ona taualuga ai foi lea ma le tatou polokalame ma le tatou tautua, ia pei ona masani ai le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, ia ma lana tautua ia faifai pea mo le tatou atunuu. Ia, faatalofa ma ofo atu le tatou polokalame mo oe na te faafofoga mai, malo lava le eva mai, malo foi le faamalosi Tahiri Tuina, Penise Taavili, Cecilia Tuigamala, malo alofa tele mo outou, faafetai le faatasi mai, Lua Levuka, ia, le gata foi lea o le toatele o nai paaga mafuta mai. Matalena Vito Mikaele, faatalofa atu, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. Kaleopa Poloai, alofa atu mo outou, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou tautua. Ponon, alofa atu, manuia malologa o lenei po, le gata foi lea o le toatele o nei tatou paaga fotu tulua, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. 21 minuti o le ta lea o le itula e 10. Sifoga matagofie o le tamaitai ia Matalena Asuao ma nisi na o fatuga mo tatou i lenei vaega o le afiafi. Pese lena ua faaigoaina Tau Mai e te Alofa. Ioe. Fotu faatalofa atu, faafetai le faatasi mai lenei vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Tautua le Radio Samoa 1593 Amo. 16 minute le tona tala o le itula 10. Rosalia o la'u pele E sili lou faamoemoe E te alofa ea ua talei loa fuafua Ta te taumate oe pe i se tupua. A o mou malie le tofua ma si ou tino E tangi ou mata e au tilo Ma si ou loto o loo tuu fesilifo Ai ua e sola ino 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 Rosalia o la'u pele E sili lou faamoemoe E te alofa ea ua talei loa fuafua Ta te taumate oe pe i se tupua. O lou tino e o le moega silie Tue sua mai Kasi o laulu e te matagofie Na ou to'i lalo ai i le filie Rosalia o la'u pele E sili lou faamoemoe E te alofa ea ua talei loa fuafua Ta te taumate oe pe i se tupua. E le galo i lou loto e lua tauesina Faaau o le masina Na e tago mai ai ma uu atu lou lima Ua taunuu ia o lata feagaiga. Rosalia o la'u pele E sili lou faamoemoe E te alofa ea ua talei loa. ta te tau ma te oe, nei se tupua. Siufoga matagofie le nala fai pese a le RSA ma nisi nau faatuga le tamaitai o Losalia. Ina ua toe 11 minuti ona talo le itula 10 manatu o le taualuga ai foi lenā o le tatou polokalame. Ia, ma le tatou mafutaga lenei afiafi, momoli atu le faafetai tele i le tatou atunuu. Ia, le faatasi mai le tatou polokalame, aemaise o le tatou tautua, ia, pei ona i ai ia lenei foi afiafi. Faafetai foi ia i latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame. Faatalofa atu ma faafeiloai i le toatele o paaga, ia, le mafuta mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Faafetai le faatasi mai, agalelei le Atua i malologa o feagai ma outou. Ia, o lenei foi afiafi. Faatalofa atu ia Tofu Aiono a Tautolo. Faafetai le faatasi mai ia Tofu, manuia malologa o lenei foi afiafi. Ia, le gata foi lea o Sam Taumaoe, le mafuta mai, malo le soifua manuia. Ia, ma le toatele o tatou paaga i lenei afiafi pei ona tatou e vaevae. Cecilia Tuigamala, manuia malologa o lenei afiafi, Tahiri Tuina, ia, ma i latou uma lava pei ona i ai le tatou polokalame. Ia, manuia malologa o lenei po, seia aulia le ta o le 6 i le aso a taeao, faatasi mai foi le susuga le alii aoao ia Tavaimeni, ia, ma le tatou malu o le taeao, ia, aua le tatou polokalame pei ona faagasoloina. Ia, ona faagasolo atu ai foi lea le tautua pei ona i ai le tatou leitio nei, ia, seia paia lava foi le faatini pei ona masani ai afiafi, ia, ma polokalame faagasolo, ia, o le aso tofi ia latou, ia, faapena le aso Faraile. Ia, le a se faamatalaga ua le tautamalii tauiina i falefale o le Atua lou finagalo, faamagalo mai le tou auauna sau se fanua seuseu faasoifua ia. Radio Samoa, 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ina le vevela o le la e puaina mai pea o le ea. Male mafanafana. Ua matagofie mea uma o le manuia i le alofa. Ua sili Samoa. Aua ua upa mai pea le Atua, faafualoaloa soifua, lou manuia ua atoatoa, ua e sapi ai nei Samoa. Ae agi se matagi, aua le vevesi pe faanoanoa.